Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorenga ni Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asenge incho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Mwanchumo ligareria bwa Nsoko TV oboroso obomugusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwa Nsoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwo litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara ko baga kwateka kurwa se chinsemo ao rongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwo chi county chonsi emirongene na isano na ibere Nsoko TV oboroso womagusi onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobere ito ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukolie email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho monene Nairobi. Nsoko TV oboroso womogusi omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gen Nsoko TV ibwatira sengenche yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto keranya gukoreta mangana amayako ritukuria Jumatatu bakari tukuria Jumapili jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso womogusi korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Nsoko TV nzabe to koletera amangana magia buna to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ne yene Nsoko TV oboroso womogusi magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga ya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662
oyo n'umuchakano w'umuchakano ime Yensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki b'amang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritukuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya Yensoko TV erietaliane Ishmael Mogere. Eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Manjito magedia wigeta senigi Yensoko TV no kwegena na gusa kwani ngemba miyabono litkulitanganirie ike kwa boke ya mambi yabono na bigone merobirio ogochaka litkuliyabono chikagiko kwariga somoro biri Yensoko bwakire tunyare tugusangana eye masayemo tunyare tukwemanya na gwesemya buna butamete batebangakira ngeta seni kyomo gusike ogwanjira busanga ebirengero byago nabigo eriogiriago tunyare tukumanya aliagene tukone kona kuru asibinyoro bito kuru nyomba yago goika ase serikali yetu manchito muligeria kana ninkwariga nibena somoro biri Yensoko bwakire tunyare tugusangana na butambiri tendiane ndena ndemo no tunyara somtanda Facebook na bago YouTube na Yensoko TV nero oborso bwomogsi Wanchu muligereri mbuya kegima na inche na gukwaniri masoge na nene mona soberete ngo kwaninga itongo mo church na ekwere nilinga itongo noga ya chitaliki 13 mutinyu 10 mwaka bwechiri 2025 murubiri bw'Yensoko bwa kiro soire mbeo mwanchu muligereri andansa soberete ebegolese county yeito ya Kisii okabese county ya Nyamira okaba ase county ya Nairobi okabese county ya Kiambu kasoa chinse mojiri chia Kajiado na bogotoka ule Narok na bogotoka ule se county ya Nakuru na nene mono mbali bagotobwati bale ase chi county chirichire isko ye mochio yo Nairobi totebe gole chinse mojiri no ene chia kora rando mungwana yo mukuru ase chinse mojia wajia na bogotoka gole chinse mojia Mombasa twakwariganiria senchira yo bikira nando totebe ngonya kole aseliro bali ense ya Kenya aigan Kenya urumwanchu muligereri na igane Yensoko TV nyakore isko yense ya Kenya na arotu akwariganiryo nyareka bagukoigwe kegusia senchira enkera nuni manyeto mwanchu muligereri nga ekereke gusigia kwanirwe gukoira ninka abatebanga umuntu umutangani uryogo ubaba kerogo kwanire gukoigunga bono kiregento kiabwenere buye mwanchu muligereri gukwanirwe ikira senkora yawo gaigane Yensoko TV na incheli etaliana Innocent Onyango na batebiringa to chake iki asobo ikiranu na namono tonyara ko batokoranga twachire bosio asencherelio kwagacha na buno mugusi aigano tubwatemero belie meo emebo na ande konyara ko bage kubeka mo na ko soya ase umurobelio olibogo chaka lituko na namono nabo to crossera lituko Diana na ande nabo muligereri manyete asencherelio bwikira na bora to kensa chinde na atagete kumanya kende ngakigia korekanete aiga no tokoba tukumanya asencherelio wikira no baliki baitoni gabwate chibuse kichiabo bale asechi county bagendete kona kubwate kilikegenderete na aya nabo gotokie sekenyurukia ono bwato mochando nabo konyara ko bagota tebinga ngikegendere toro na nabo togo sokisi ko yense ya Kenya tunyara ko batoko alibaga anena mono nyara ko bagukwemanyi ngaki weekend yawe yalinge Diana weekend ya nembia yalinge Innocent nona alinga igali tukurigoro oyo mandate nyina sweta sincere ya Nigeria nitkurigoro ukorende na bono na bokirenga togote babutambinga kero kwa litangani die iki wakere Nyasaye ngambuye mono kurende ndialenge mbuya igakemambikia rero ingakinandikia ndialenge ya kurende lyansomie lesson yo maite Nairobi yige go
semia kera litkonga mbuya no nyorwa Nairobi ni university yani mbuya yuke mapema lakini toteba 30 minutes ngo ikande Nairobi ni university ni university noche bali basomeri ba graduate bakiri sabungani bone gabako begeta masomo ari babata intutu achete school wa Nairobi tukajora masomo Nairobi no tagende school yomo ai komenyete maigo bugima bwa ona bongonyara kaba konyora gwasomi gwa bira 3 ikiroko genda ngari kwaja ko yabekalinde ase bintu biriyo gukora ukonyora kwa bukira mapema na watati kanyorwa kego Nairobi eto komanya innocent kigali n'iki nyingi kwa na konyora ye monja tumetunjirago na kaya tu mukigali n'iki nyingi kiri ko mego manyite okonyora kwa nyuri no ine gas okay wanchumuligereri Diana ganyorwa igona kieko aragotaka gorago tatebia mange anyoru chinsangire to mubegerete rawerete goika inje mbegete chinsechu nonye kibati simia na nyorere bisi lakini acha namanya network kana bugire nga kibati ga ndo blog bono mambia gerenda bere isko bachumuligereri twakwariganiria somoro belito bwe soko bwakire aigestogote binaboko enda gutubwatia century yo mtandao asensemo ya Facebook okori ngende iguru kugo to follow gara wa to follow naboko gendonyo le link ebekire gabwe ekorokia amasieito nyaraka bago gototegera na guturigereria century yo ikiranu na namo naboko beke kerengeri kya gototebia soberete nabukuru abuna ndogenda sensemo ya YouTube nyaraka bago subscribe gara wa subscribe na aronyore asetororo live century yo ikiranu mwanchu muligereri bali mutagete mutulikire chi message chino go chaga igase studio na muganyara kwa mutulikira sensemelie namba yesimi 0788666663 alafu mwanchu muligereri nabeko bwenera kira gwatumire go chaga igase ituno batebanga nyarebe gara sigete twa mutulire mambi yabono mwanchu muligereri na toko ali baga toko tegerere mambi yabono tumanyanga ngayoberete na namona boko genda sensemo ya WhatsApp nese nambe yo nere sensemelia WhatsApp nyariko tutumira ujumbe yago elio tonyara kwa toko gamba naye senchira ya obuikiranwe mambi yabono toko gamba naye gwitira sensemo ye message igorende tubasa gwa kesi mambi yabono mwanchu muligereri kera chire ikechinga kichiri totaito wa kesi na botogotera kinya sebono igige ntokara nugo tutumira SMS na buganda ali sensemo ya WhatsApp tubikire message ya goro Diana nchira nere na ntogote umuligereri ara tutumire bicha ya nere tumusonse korwaiga clip kia ekora matebia ngi mambi yabono ngakia gokora manjitu muligereri na nenko nyolinga akiro gutume clip kia na gutuma senambe yetu ya studio 078 marakabere 6 maragatano na tirineri namba yo moire tunyara tukusanga okubwate sibi yawe iga kwanyara goko tumanga clip togotebanga tobera sinsemo kiya cyanyingani kolende kwabera sinsemo kiya kingiya no inaye gusekeria mati ya ikorore ibiceyo yanyarage kwegokya kwenda sagia iga gwake ebice yao waya kwana marietago 30 seconds kwato tebia engane mocha sita Sendian Soko TV na bigotogo tebia nga butambe sinamba yetu studio na bakunyara ko gustuma ujumbe yago gosorwa karwago twanyara tokoro soma twanyara to sanganaye na bigonyora sumtanda Facebook no turi Soko TV no to live na bigo YouTube chinga kibogotogo tebia nga genda go subscribe kwa sumtanda ito YouTube na bigo Facebook to follow TikTok to follow na bigo X ose Instagram ogenda to follow twanyara to kusanga na minyo kinekita sena mbeya mwage ugwanchira buno mogisi kwena na eriogiri yago ne kirenge kyao twanya togosanga nabayigo kwimanya kuchakira nyumba mwabo bakachya bischeito oncho muligereri chitariki 13 twagatebirero mutinyi 10 mwaka bwirwe mu chimikianda 50 no mone 3 1963 ritukobune lya rero na Kenya yakorete gendo yokurunga multi party elections litangani kira Kenya konye nyoriro bosibure bwaye byame bingerende na lirero banyarite ko bagakorobo choli na koranga mbara ikibachi koboro ona kwire maega na gukwirani ali assist kogotebinga rero chitariki 13 umutinyi 10 mwaka bwirwe mu chimikianda 50 no mo ne 3 nalio ense ya Kenya yakorete chikura chia chintangani cho ebyame binge na namono lende mbuya twara kwirania maega kwa manyanga ngikia rengoro Diana 1963 Diana nkyo kagerete kia korekadete Kenya yakora mwako ino eko na turatoke ense kwa jira toka lakini umetego na tole vitabu ya history yatwachire school wa 1963 maitense ya Kenya nyanja nyarto sibore okay abantu mbare ngoro jingo ngonta baro chamangana ya nabagateba akiba koreta bagara yeko gerari ni nyasaye gakoira ubugima mwanchumuligiri maite tulibye kiare kionse baroro balibe miaka ya bono iga generation Z yebejete sana alva nero ngochikali millennials rende mwateba intune county hall meetings mbakaro bagari kuru ku boomers miaka kamine igo chikogenda maegabo
tuiranire ase bari banyorete libagenga kieyu bakagenda bagachora barairende se kerebya mibingi bya chagetigwa sense ya Kenya 1963 chitariki 13 buna bono iga nalio ense ya Kenya chietoro na nene mono ekanyara koba gekorobo chori bwaye na ande umwaka bwiri bwe muchimikia ndana 13 chitariki kamine chia lero nalio mwali bwe segi ntangani ali kunga World War fast yakoreteki yanyarite ko bagekwera itware gosoma sama tukalia maga tware gotebu ngor mwaka ki ya chagete na mwaka ki umwanchu muligereri anene mono asomwana uri okande school kurukwo mworo kiwa gogosoaso obweye nagotebe tichi school chikuruko nabo kunyara ko bagokwirana na kubwatana ne historia ya matuka magega na litukulia rero umuntu naro ibuiru nero likire history mwana iburu rero ine mugano yo chakire litukulia rero onde naro rara litukulia rero ya mate yabo nero litukiri na liali kirelia berili yoborobo na sebali no onde naroro obangite litukulia rero na liagokorerwe nyangi rendo mwanchu muligirili tugenda sesemeli mtandao tarorenga ngakikwabokire asenchira yobikira ndayana bono lenda abuso mtandao siora ngo tumanya ngambare byabo baroro ndareka so mtandao mwanchito muligiria yana kwirena ndasi namba 8 studio ndo chimugande totuma ujumbe na ndeteka kwenyeri namba ito na kwenyoraga gwa simu yao insago na begase TV yao na kwenyeri namba ito ga ya 078 marakabire 6 maragatano na 3 namba yomere kwagenda gusanga ekerengero kyagwo na into South Bensoko bwa Kirenche Divina Kuru Baba Dogo Happy Monday Diana na Innocent twara tuko tuko pamoja na Yabo Divina twara tuko ate na Josephat Yegechondo na Grado Ikarango Pastor Ndieki Ombogo Boda Boda Francis Dennis Gekara Happiness Oirere Stella Mo Evans Ondieki na Ilima autebanga na warumurubire soko bwakire nabayigonka omtanda ito WhatsApp we namba naye mu mwanchito mugira baro tokotumia auteba enengo yobo kima ekiyekez baadaye na my lovely Judy Tontune na mama Lilian Nyanchoka from Nyamira City Kitutu Masaba na ma family ya Eriso Kimanga tokea Bundo Kibirigo Bundo Mabingwa Team Strong First Lady Esoe Flora Be Waka Anton Ragori Chingereru Chingereru Chiaborabu Raboso Kefa Atuya Osababu Kefa Atuya Osababu Jackson Nyakia Bingwa Nyamori Bana Basratemo umugwa wa Kinami mama aligeta ntawange gagu lakini kwira nande basome sabu jumene chinyinge nabegondo cyumuserbwege swateba ekiyo muserbwege sukira Dennis no ali miomoro biro na Kurusit Slams Club kwikaga chiba sito niko ndani na watumeta clip kae gagu okay mu direct itinabe kagu tuchesira gito kwende break nabe wateba happy new week ratemge konge kuradoa Katal wekasito Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Kekonge Onchiri Mam Josephine Kemutoke Konge Dietenyi Barasa Anthony Ragogi Kefari Kwanda Best Nyamor Simon Joshua Mbiatirimba Salomo Nyoni Lida Nyaboke Totola Kisi na Rabe Gitama Lita Mange kore ningi kwira nyani kogenda kuyasoma okay mwanchu muligirili ndo chega Jessica Murago tebe soko bwakire from following from pipeline mbiyamono Linet Mokogoti bubira goteba kuruta wala mihango watching live wakire buya kurwa abuga sakuru kwa abarali ataba mbiyamono kuchia sabarali bonsi ben soko TV mbiyamono Linet Mokogoti bubiro gaiga ndo Joshua Tirimba agoteba good morning from Nairobi Ruben Center na my wife Dorika Kirbu na my beloved son Carlton Tirimba mbiyamono so ogotwa igaima mbia bono Joshua Mbuya Tirimba nindoche Prince Nyachote Mukaya abateba Nyachoti Mukaya abateba good morning new week to all na intutu akoganire weekend ya gochia asikiru monto anana mono kuligilia Soko TV anana na Prince Nyachoti Mukaya Barnabas ke basago tebe soko kurwa doa Katari watching go ikaseito Nyamasibi pamoja mbia mono aigani ndoche Nyabotobe the comedian yagotabwa kira abana ba Minto Ben Soko TV bwakire biya Nyabotobe we thank God we are up again biya mona soko boka aigani ndoche Lamek yomari bagota Bluetooth senior Bluetooth senior kurwa marani borochi iga bochi ni gataba tuned in iga gataba gali chinsemo cha marani bochi umusolibwe susu no alega iga gataba Ben Soko bwakire kira Dennis eke umusolibwe susu kurwa na Kuru City Salams Club go ikaga chuba sobo asagotaba iga genda tutuligerelia
asenjire wikira nindo che Dennis Karoli agoteba niko ndani obukendu bweka na Dennis Karoli obere to bukendu bole Nairobi na chapano manda na igunga ni libere liale ngororo na no kurugoro nabo na inchi nanje tenga uruka kira na chita gosoma maye chinsa isano ibere nabona haruche ngumugasoko bale to monene sana masoro ngigoro ule ngomone sana Dennis Karoli tatebinga yobere tejeria kirubago tabwa kirebuya nashukuru Mungu korwa ngumbu man mabaharini Kingdom goika inga Kisii County Kanyimbo mwakiage village na baibuli bana agataba Samuel Ongeri na my mom Mariano Ongeri na boigo agataba my husband Benny na bana bane Macdiga na Macdotak na Brighton na bana ba Mintobonse ya mono musulibwege susu Natasha Mcute na mashabiki wote pamoja na bantu baitu bakanyimba area batwale mambingi yambuya mono Jeria Kirubo nyaboto the comedian from Nyamira County agataba watching with you mbuya mono no tuligerete daye Rogers Nyariki agataba ngakuru Amsterdam Netherlands watching Soko TV na Kemi Villis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli Kirbo Pande Elvis Opande Omongi na Omocheche Ritunda Green Moikoyo Junior Lichoni Lichoni Mayaka Lameki Obuba Nyarumbe Kaka Junior Echema ni Radio Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamuri Agata Mogadishu Bingwa Nyamuri Mogadishu Sheila Kemuto Charles Momanyi Frida Momanyi Jared Keburi Laban Keburi Musiori Ondima Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Gogechi Engeni ya Grace na boy go Agata Bakiran Dennis Joshua Mbuya Tirimba Kevason Bosire Mokamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho umonyenye na mwete ya family igate babale chisemo chegena itambe Busamaro Nyamira County tugwera libaga twasoma Rogers Nyariki St Charles kuyense ya Kenya na mono ekera kwa ne abantu bamwabo abakonyara kabaga kumanyanga abantu bamwabo babukire buya aiga nindo cyo yo mukuru kungumari ba Geoffrey mbuya mono mwana uminto mari ba Geoffrey atabe Soko TV bwakire buya igasengi yabarali baito mogokora amakwani gochia asumugusi abeta ense yonsi oyo chinsa chindo kamonyora agatabwikire Eritrea dinde kwa manyorojire Djibouti boro mugusia ndonsi asole kwa nyorera maiga kurwa aso mali wa Geoffrey senchira yubikira nuna ke kwa tobatebya ndabakogenda so mtandao unyara ko bago tutumira amakwani yago gosame anene mono imambi yabono totebinga yoberete na bali yogutura kwa batayiboka aiga Soko bwakire rende tunyara ko batokogenda busio Diana baraiba ndo barekane seme ya ndoche cyo ase nsemo yane yinamba ya studio awatebe Soko bwakire amusmaina kuro Kiambu na indenya sayo twanchire toikire rero litichirimo tokateba tichirimo ye ratebere litichirimo hose Jumatatu abatiga babo Kedol Vinintabo Pauline Kerbo Nicole Mora Daniel Sururu Justus Nyangeri amona abantu bageturi primary and Soko ne yaito Ratebe Soko TV Boniface Mokamba Penkela na maidia Kemto tablet Mokamba kuro Kiamo Tonga Hills Bokera Ward tuko live na mheshimiwa Edward Keoro nabo igawateba from Yaya Center ayamu mwana Enduki aka JP mokogoti mwana bitutu Zaburi abateba ngere tosome kitabu ya Zaburi chapter 5 verse 1 to 5 kaki mosomera baligereria abatebire ngagite AI kagocha akarache nabato abatusomera kinyatera neti lakini naye bono ugasoma tebira baligereri baye gwegetabwe ekyo gekali gosegeta nabakonyora ngibwa tesegeta ne gochese yanyiro rero murigereria agesome katutanyore chinga kitoko mosomera Zaburi eyun Psalms chapter 5 verse 1 to 5 ne chinambecho nabo igo ase kwelende ito ya WhatsApp nerondo chimuga sene utuma ujumbe autebanga happy weekend Soko TV good morning Diana and Innocent nerera temo autebanya Mor Simon Krandenis Ritunda Green Flora Isoe Jones Bondi Vin Sanganyi Enengo Yobokima Rosi Michiemo First Lady Doris Nyagaka Rame Kyobuba Shem Ayecha Moreka amona mashabiki onse soe men Soko TV nen Soko TV ne yemo yoka
Indo chega iga Violet Nyabuta agoteba kurwa Abha Kingdom of Saudi Arabia agoteba watching live inga go ikasobo SSM kurwa basi Matielio nindo che Christopher Tandi agoteba Kirubuya kurwa Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Muranga Mikaya mama Mungina na tata Muranga pamoja hadi tamata and have a good day mbia mono na etora litukuligia omusoli bwege susu agoteba Ekasen ya Bune Soko TV uburuso bwo mugusito baisago kuna Elimoti P mbia mono Kirandi Dennis asogobago to support mate Kirandi Dennis akogenda se mitandao yito yonse na morole none sense mo ya YouTube ikiroro Stella nderi abatabanya keburoni ikuruma watching live nindo chega iga Roslyn ke muntu bwa Kirubuya abarali baito ben Soko TV na basebeira maya Jumatatu ngiya kurwa aiga chisemo nyayo highlights Roslyn ke muntu netu twagosabira maya mwana mintaso gotoganelia amaya litukulia bono mwancho muligeli na bukubuli link yera abwa so mtandao Facebook na ayo nyara ko bakwa share kera wa share igo gwakorera semeyemo ondota getenera kumanya gento manyire nga Soko yitonero resto kwanike gusi abakwanda YouTube obuguli link inayo nyara ko bakwa share na bokobika nonese Facebook page yago na bakogenda se Facebook walia sororo chi group chiriororo nyara ko bakobikira abaligereri bande banyara ko bakoligereri so muligereri yonde anyara ko bakoligereri semeli ende ya YouTube na arona bakora enyenche kamineyo ine renchere ya moyo kuna gukini getaseni geito mwanchu muligereri buna intumu gusi na nena mono koranga twanyara ko batoko gende birengo binde director kibatia kwa ntebinga some kibungikyo na mwanchi achiwe somera lakini nkora soma kurwa somo ndwe songo amwanchi bolire ngaitira kora inyole libagana bakosoma somo ndwe kigusi wate abasabulire Psalms chapter 5 verse 1 to 5 tebanga give ear to my words, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God, for unto thee I pray. My voice shall thou hear in the morning, O Lord. In the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. For thou art not a God that hath pleasure in the wickedness, neither shall evil dwell with thee. The foolish shall not stand in their sight. Thou hatest all workers for iniquity. Nasoma kura kitabu King James Version, lakini nabo gwesomero mwanchito muligiria onyare wokwemanya kura kitabu ya Zaburi chapter 5 verse 1 to 5. Chapter 1 to 5 igakore teba igati manyeti gosena ku Zaburi wateba zam okay ogotera wa Daudi ayo monene tegerero oigwa mangana ane ore ngerelie mono amangana ayo ankongerete asakara tebanga monene tegero igwa mangana ane na nda sakara tebanga amangana ayo nigankongerete ayo muruotione nyasaone tegero igwa mangana okorera kwane ikiagera naye ngosaba asatebiringa sigitabu ikingarende gakare gotebanga nyasaye tegerera oigwa mangana ane na ndo igwo korera kwane kira yekiruru chirirwa tatawate monene oyo monene aya ni goko igwo gosaba kwane asinga kiyamambia kubo kia muka nigo kunkobeko kogania kwane asobosi bwawe ilionaganya ondende nande goiko chinse na bekogendera mwanchu muligi na bogonyara kwa gwesomera na arorire nga no gusaba gwa Daud ase egetabu eke kia Saburi anene mona swakale otabanga Nyasaye tegerera ukogani kwane nande nimanyete nga ayenayo uranyare ko bagokongiraniria lingo saba nanga nagenda mukipakoro cherero wa gatano buna gwateba lakini ndo mwanchu muligeri kwara igure nga Nyasaye okoigwa amasabo kine getabu twegu no muligereria na intu twachiroro twakirigereri tigatoge ndo mutumo ko mwanchu muligi tokoira na tonyara ko batokomanya yagendrete kuruwa chinkonko au anene mono asibinyoru bitu bire chisebo chabusi Eye Soko TV uboroso bw'umugusi tomo chego tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandirete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano
nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omuguse. Kwarasire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro noganetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetra borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Omwancho murire Ensoko TV igetaseni Ensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machine na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomugusi nuganite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyorech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoreria ligurito neliokokera nigotokobera ekero kwagurire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati yomucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, A3, A4, zote printers, kila kitu.
Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetawisirwa nkondifura maguta y'echingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena analia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Superstores asomo chubosongo ibara ya Hospital Road amagacho aur complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turasinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Somo Keni Ouru Superstores yonyole bintebe. Magega ya televishoni ya nsoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwanjitu murgeriana ndebe netiga nkwariga se omorobiri nsoko bwakire kinga kina tokira sensemo yo kumanyari agendete kwenekyo cross check county to chiabis cheito twatebana ngatocha cross nyomba mwago twacha se county twamanya kumanyari agendete kwenekyo se county enene mwanjitu murgeriana kinga kina batebya bakugenda gusanga ekerengera kego asena by studio ya 0788666663 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo moyo yenda usanga itu biga sumtanda itu Facebook na YouTube not live na Soko TV tunyara tokumanyania chakishirwe gato TV ngabasa kibaitu magendete kweneke buna otorentira barali agendete okolekana kuri na yenda bagotebya na yari agendete kweneke wa asecinsemo cyao kuri no mwanjito murgira tengwire ya mase ya mwikase county nyamira asokumanya babuna nige kyombe kyo chenu meyensengima kya World Health Organization yatebiranga abantu milioni ayemo na nugutaisa to nigo bambukiriwe nebinyinyi byenyamore yaso mwaka wita mwaka bo kiribubere 2024 mubaro boigo nigo bwatrenetie abana chimi emyayemo na 40 na 20
aiga sense ito ya Kenya nige kumanyikana mnanigo bikore bigendete kwene kiwe biyabire bikorenta oborendo bw'inyamoreo kwene manchito mulgerie county ya Kisini county Nyamira nero titigire magega sto kumanyuga mnanigo omubaro munene w'abantu kurase county ya Kisii ne county ya Nyamira nabarabu banyari bakonyera oborwairo bukurende serikali ngebetemero birigo chikone kyabundangu chiere okora omuchando yo kubatikana n'abana asinchira bene manchito mulgiria totonyarora botyoro tunyare tobuskamoto Omo bisotenere tokorwa n'ebinyinyi by'enyamureo bw'ekiombe kya National Syndemic Disease Control oyo naendo kabero mu wasiri bw'abachenu ase county Nyamira Douglas Busire niga kurera abantu ba Nyamira kwerenda kebochenu ikiagere county ye nige birengo bikora kebuna ebinyinyi by'enyamureo nigo byakinire ase mia yamo 54 kwika abantu chiribwe 15 omwaka oyo aso mwaka bw'echiribwe 24 nigo bali babwate ebinyinyi by'enyamureo bali chiribwe 14 chimisano na isato 25 noyomo ekyo kyarentera okosabuna abana basaye nabo bakinire omubaro oyo ase county ya Nyamira nche nakabera mu waziri wa afya Nyamira onye mwaka w'uru mu waziri okwarukira Busire ninche nakabere nakabere ngakia Nyagarama ile kazi nafanya kubwa ni kazi ya kupigana na janga la ugonjwa wa ukimwi na virusi vya HIV. Mimi ndo nasimamia mambo Kenya mzima. Hapa Nyamira, bwana county commissioner nataka tusikizane hapa. Hapa Nyamira tuko na watu karibu 15,000 wanaishi na virusi vya HIV. Mwaka jana tuliongeza watu 174. Na imeonekana kwa hao watu waliongezeka hayo maambukizi mapya ya virusi. Watu wengi ni vijana walio chini ya umri ya mwaka 24. Busire niga ichanire buna county ya Nyamira nige bwata abana chiribwe 3 chimibere 34 bali bakonyora amarito kibare myaka emeke abo sense moya masaba note ebwata abana chiminye 53 Kwa hivyo na hata ukiangalia hata kwa hii shule ama mashule zingine ukiangalia kwa barabara ukipita hapa kwa barabara unapata watoto wadogo wameanza kufanyishwa ngono mapema. Unapata mimba za utotoni zimekuwa mingi. Hapa Nyamira tulikuwa na mimba za utotoni mwaka jana 3234. Mimba ya watoto kati ya miaka 10 na 19. 3034. Hapa Masaba North tulikuwa na mimba 485. 485 ya watoto wenye wanafaa kuwa shuleni. Busire nigamenta ukwana buna abantu batige gusaleria abana bakamagimabo ekiagera mbaraisana kwe mukemesige merito bune yaba iboli. Sasa mwanaume mzima kama mimi ninaanza kufanyia huyu mtoto namna gani? Abangina mura bono tiamba boli abantu baminto abantu aba bako beka abana bunaba abantu abagusalia abana babantu bunaba gaki inwa bagaka bebinyoro gaki inwe aba pasta okwana imeye ward ya Gachuba ekero bari gucengera litukuri gusumika emete Busire nigatebire abantu berende ekiagara bali babwate ebinyinyi by'enyamureo mbali kororekana ekiagara nigo balinse ya maryogo aliago kanyo koranda nabo obotindi bw'ebinyinyi ebyo lakini siku hizi omuntu bwato buli rubwenyamureo akobwekaine ambwekaine asinge jaba dona majo bamenyerete mwonyi weta bantu baminto bono omwana bunoyo moe obolito omwana bunoyo manya ko mwana ande imomente oburwaire tari HIV yoka imomente gonoria mwenga spogonoria ikarororo imomente syphilis omwana bunoyo mburi gosareka pipi maisha akurugo chika kwa bene okulire bali bagusha barusie binase bigambero eri bagambegenga batigo koboko kweri chiko gose serikali gokore gasibune bonete eri abasali abu bairerwe gatambukero geisaine gakiase mwabeta imwancha gento keriye goteba abantu babatagana ki tigatoka ntogambenyo nyumba mwana babantu bakora hiyo omwana bugimo bwasaleka lazima tusaidiane. Vincent Monda, Ensoko TV. Mwanchu muligereri ngokoira na ndese county ya Nyamira kurwa SSM ye bunge ya West Mugirango asamenya ubeso kiri na koraramikira gose kwe murunganiria sikiri batebire nganigo serikali yabebire kubakorera magenderane ne mono asobwa gachibwe kibara na ase robot rwa soka nikiombe gya kuranga chisemo chinyinge chi county ya Nyamira nchinyoreti kibara kubwatekana no kobekwa wechibese
kuri aseke ganche kigia kura kegendete kurigirira igoro yobwa gachi gwichi baraba menyabu bechi seme chiyo cha West Mugirango asensemo yabu gichora nigo besogeti na mono kunyara koba bako imurunganiria kiri bagoteba nga nigo bebiru ne serikali asobwa gachi buli bagendrete bwichi bara na asogotaye wa barende yonsi gose besende yonsi uchikubagi kwa gacha ebara nene mono yelami tigatonyara koba tokuywa robot yuru kurwa senseme ya Nyamira buno mulikito Steven Bunde aikira ntase chinseme chu chipara njari tune serikali na ku independence bona liye serikali yaro chipara chinyinge lakini yotoli no kukumya no gwechano konge na Nyamira za county ndio chipara no nemo abara ibaito twatebe tiguna mbale ngase meselia kiyo kina into bona tutete ko yendera se meselia bino tuchikoleta abantu baito chipara issue yende ya mangana ye chai ntwale tere tuwe bonus yobo soku atoichanirie paka koenda tukaborie serikali na chibese chikale koenda no state house baminto na chia bonus yaito komenta nabwo njebuna Walter Misire na chiete ko tini ninganya te KTDA banga machibu under the yonto kitogoro kana Access to Public Information Act na chiete ngababoli bange books of accounts kongorokia secha yeto ya netwe elinde ntwala na njeli chibu lyoko te yomulemina echa yaito nichibe serenga ya netwe tomanya nirenga batumie te bakabagatikali echichinde ikonta ketego sababa saye baminto bwata chikura ekero kale tuwa kalendere nibo tuwa kalendere na matimo ne chinsara bono chikura na chia matimo ne chinsara jaito chibwata asobonge echama ikonta itego sababa bantu baminto omwana oito korokuna na Dr. Fred Okengo Matiangi nene nguna kuboliale na intwe moli ito nero tokwenda nero geti nero nero togujikonia rero yatwachire gasenge njoja kwendosi omweshimiwa Walter Misire asenge njonga ase constituency ya West Mugirango twatwale challenges chinyinge ase ritukolia rero twachire gaiga bunaba gichora bose bunaba keboye kwendosi abarai baito 2027 oyo minto Walter Misire borokirie chimbwa chingiya na ndo temira gokonya abantu ba minto all round erebuno omosae twamwendo sirero kamu 2027 achikobo murayo ito Mwanjito malgeria togotikana na roboti oro na goska ikase county ya Kisii nigabonchoreria bechiro ya Keumbu besokirie na kwimurungania asibatebire bunanige komiti yechire yo yaberege ko baumbia asibatebire buna nyomba ya kibarabara kwa gachirwa nigo ya onchoretwe kabeduka kurende serikali ya county ya Kisii wikiraboni gatiranyarage kubagachira chinyomba cha kibara nabego nigo batebire buna egatieri batagite serikali bakorere nige serikali eko baumbia Mwanjito malgeria tikaturatigara igatie chinkwana cyabonchore ko base county ya Kisii asabonchoria bakeumbu abantu barumenya ari tutigaba eyo negatiye biriro byabonchira ko rwasechire ne Keumbu gutoka mebunge nyari wali chache county ya Kisii singonya korogo toroche tokanye necho abonjorrabo barenge no boroboti ndi nego besokire na korokyo ko wecho kwabo kubwatika no kondro hakurwa sabaraine komiti echire yo bakubatirana no sub county admin webunge yo na watu wachorto muchemani na abantu bandi batakere ko tokonya lakini bade tiko tokonya krato ko boli ndiko barra krama go sabeire abagwita kando kandi inambende yakabiri abantu bechituko na chimotete motete abandi to kwaransi ngai motete tokende gochi osorori gochi enambende nkikiragera manya gutumira kera aigwa kunu wasoka watiga abantu baba bagoteseka ndwa gochorete ndundu anja korama asuko jo tya abantu bechiro wono tutege to cha to banki burunge naki otagete to nganye ochoro siduka chiago chibere mako genda ayo wate siduka chiago kyombu Ntundura ikira suko tuwa hawa to molembe to kore yasa ito no molembe ngora tonyore bringana na bonchirebo niko batebna chinga kibako borio bwende bwabo kubwatika no koni wa kwenyomba ya kibara
yo yagachitwe ne serikali ya kaunti ya Kisii. Echo eye igabagoteba ng'ato kari gosusa omotaro ime eye gioniri eye rogera atambe omosibati bate ng'age kumba omotaro ime igo echo yarenge etambe kana bwate abane ntobwate chishida chienda nitingo nyaro kwa senjo na some tari mono one echo yekere bayone teke to kwana mbatake tiko to tegerera eye rogera atambe orocho mochando yurisiko ogotokere to kunyaro kwa control bono goso we kumbaga igase kwa nyore ndo maya kwena ingi bakane echo eye bayone eye baone ti baba yabatanga twasusi yo matara ime banga one to ira atambe tokonye banya korira dukene eye banya korira duka engane yo nigo yagecha batiniri abo nakubachika banganya kurwasicire yo igekorobarira mbago chikonganya wikachinga kyomugabana bwe county ya Kisii Mosca Paul Simbarati araigwe biro byabo training KTC Kisii town ngo irwana nanyore fa gari ona kere tu anyora tugore tura marube tukanda bisigari tukanyara chia manero kali kubado tu marube na admin ago to serve amaru na atari complete Honorable Simbarati ndiri from Kisii County Government but la pasta mbole executive committee ya Kiumbu. Of course mbatura ngiti batena kinshi de kiyaga do celebrate. Muna injega ngote bunga ngorusianga narwani omuntu naramumu. Ente kinta manye tingere kiko na evidence yeta yo kote evidence no nkoti kare kare ngosiku bata evidence kama gojo to muntu kwagenda karo safi. Honorable Simbarati ta committee ya Kiumbu bwata na bara iboka. Ibakura manobara inomo. Digamente bantigane ngote byo mwesi ni wasi Simbarati. Akero kodi to konye manyaka yubu smoli bwana bwana korengana. Ina kono no Korancho mwesi wa Simbarati turwanere n'abasubati abatuwe menya tito cyane akoimoka akotenene chiro bano musibati yaro wesi bibya nigakomfuatiria kurumaya gatotenene chiro totasale tikende kiaye totakora tikende akara toko bwati omwati mini toko mabonye nigago tolimisi chinkwana tatageti tokwane igongo sabanga ebunge bunu tabatari Simbarati esore so igweteri oyeriga Reporteria Ensoko TV kuregechirene ya Kiumbu me county ya Kisii Chepethual Machin wanchumuligirari togotigana nekerero kyaba unchoreri benseme ya Kiumbu sibagendete kubulia mabulia manene na ande ninyegenete nga Diana county government ya Kisii kwetera asabara bali baroro banyariko baba kwigwibirero bya abaswati abu osaba unchoreri abu abange nigo bakubulinga chinyumba cyo bacenu nchiyo nebinde biri bakubulire nde nyegenete ngonya byachagete kokorwa chinga kichikirire nde kubwati abantu bache kolera igabo sibwe kamera umayategera okora magana kamina ino mugana yogo kumisana lakini ninyegenete ngambanya ariko bakubwatira nakoranga umuchando yonya ariko bakwera tokwenda busi mwanchu muligireri nigongo konyara kabango korobotirwo muraibwense aso muraibwense Dr. William Ruto litukuligora achengerete miaka 52 yekilisia ya AIC gochakigwa na namona kanyora libaga no gukwana nababwatani bekanise yu asanya atakabaga gukwanira na kogokera emirubili serikali ya yakorire anamono asatebete niganyare ko bagakobeka emirubili miya yokonyora kigasigo cia sabasae na akakibaga gukwanira gusega korera umurubili bwo kwagacha chinyumba chiligo lirense uyu atebire ni gore nkurekera y'uburayi bwaye nande asatebire nga nigako chikobaga kona kubwatirana n'abarayi bande niliyo konyara ko bakoranga ense ya Kenya yaruri asobota ko bwere na konyara ko bage gukina na goika asichinse chirichire asekera ngo kiliyo kurukunga chibwato botenengu na gokonya abanenchi baye mwanchu muligeli tiango twigwe orobotiru murayi bwense Dr. William Ruto. Only 3 years we've seen that it is possible to build 170,000 housing units. In this Nairobi alone, hii Nairobi, hapa Nairobi, saa hizi mjengo wa manyumba 93,000. 93,000 housing units are going on in Nairobi alone. 12 markets, institutional housing, houses for our military, hostels for 20,000 students in Nairobi alone. Our budget for Nairobi City alone in matters housing, markets, institutional, affordable housing and institutional housing
and hostels is 210 billion shillings. Money that we have not borrowed from anywhere, money that is generated by the people of Kenya. In this city, the transformation is going on, and it is going on across Kenya. Ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, miaka nyingi tumekwama pale mahali pa umaskini, ukosefu wa kazi, njaa na mambo yale mengine. Imetosha. It's now time for us to elevate our country to the next level. And we have what it takes to take Kenya to that next level. Mwancho muligari twakagenda bucio nande nigo ntaete nkomanyenga kurwase chinsemo cia gusi lige nandiroro libwate oboito banane gochia ase omugusi na mono aswono mulikyo ito Caroline Mausa anyarete ko bagago ikana kuligererio robot rwa bene ruriro kororokinga ngakiri genelirie gwaleria anyare ko bali gotumeka na mono korosia ebibwekaine ao nigabwate robot rwa bene mwancho muligereri igoro y'abatali na ligeneli ngakiri anyare ko bali gotumeka na gochenchi ubugima bwa bali bakonyara ko bakolichonga kera chingake na bali bakoni bibwekaine kurwa ase chinsemechi teto mutegere Caroline Mausa no robot yoruo urikirano ligena liekware eri ligena lire asegati y'ebintu biribwate obonda bwagusi ririko bali gotoka ime bunge ya South Mugirango county ya Kisii. Mombasa apepo uyoko bagakoya ligena liekware ime ye ward ya Tabaka na baigoni gabaire gakorosia ebintu ebinge kurwasa amagenayo ebyako bagako baoneri abatali ao abo bako baba gutara imense yaito ya Kenya. We operate a small business which is basically a place we are trying to get some tourists coming from the Mara going to the Serengeti or coming from the Serengeti going to the Mara. We have identified this spot as a place where the tourists can break and have a few refreshments and even visit the washrooms. And we have seen them stopping for those small activities. And we are proud that at least these tourists are stopping here. Basically, what we do is to have them stop here. They will visit the washrooms. We have some resting places, although we need to improve more. And in doing so, they will also buy some few souvenirs to take home. And we are seeing it's a place with a lot of opportunity. Hopefully, we should grow it. Apart from the tourists who come here, of course, we have locals who will come during afternoons and the rest here. What we are doing now is to promote our stone and the tourism industry. Soon we are having a factory where production is being done, and these Wazungus are very excited when they see the production process taking place. We'll of course incorporate the cultural part of it, the Maasai culture, doing the beadwork, Maasai culture, dancing for the tourists, but that is in future. As for now, we sit in a small piece of land which is about slightly higher than 1 acre, and that is where we are operating. We have seen tourists coming here to camp, doing camping. In fact, the last time we received about 20 Americans who came all the way from the Mara trekking to the lake. So they stopped here, slept here, and we are receiving requests of more people who want to do camping. And we hope this place will grow. Mombasa apepo bono nigo alien kiribuna ngochiare ko baga koligia echiro ime na isiko ya gusi ase okugorana boigo koni gwa kwerigeneri gari ekware. Been into Masai Mara and we've been very pleased. We saw a lot of the wildlife that we were hoping to see. So many animals, more than I ever thought that I would see, and just beautiful, nice people that have been so helpful and hospitable while we've been here.
We got to stay at Amani Mara, which was so nice, and the people took such good care of us. And we've been traveling with Spirit of Kenya, and Dominic's been great for us, helping us along the way and doing a great job driving the bumpy roads. But yes, I would love to come again. We've gotten to have like stops on the curio shops along the way, and it's beautiful artwork and handmade, good craftsmanship from all of the people here. We're happy to have gotten some souvenirs to take back home to our loved ones. It's a place with a lot of tourists. If it is possible, because these are tourists coming from the Mara and visiting the Serengeti, or Serengeti going to the Mara, I wish we could do more to have them stop here, because during the peak season like July, August, we had this place flooded with the tourists. We were even lacking parking. But anything good doesn't miss challenges. Like until about 1 month ago, this road was not very good. But we have want to thank the government because they have at least tried, improved it. But I wish the road could be tarmacked from the Oroloro gate until Kehancha, because from Kehancha to Isibani or the border, it is tarmacked. The other challenge we face here is, if you can see, there is no electricity around. So these tourists like having some refreshments, like cold sodas, coffee, which they are very used to, but the coffee we give them instant coffee, which they don't like. So if we can have power in this place, although we have imposed solars, but I think it doesn't give us full satisfaction. Nonye nabo nigo abatari abo bakoba bagutarira chinsemo cha Masai Mara imea Narok nabo igo alia Serengeti baesabire serikali ya Kenya inyare ko bagi kubaroseria ipara ikuru Lorgoria nigoikira alia Kehancha eyugo ikira bonere chi kilomita 115 eyugo ko bagi kubwaterania chinse chibere cha Kenya na Tanzania eyugo ikabone aberege ko baletera omuchando ekero bale ase taro yabo. The challenge we face is like 2 kilometers from here there is a small bridge which when it floods during the heavy rains and occasionally when it rains a lot of rain from upstream, the vehicles will not pass here. They have got to go around and go to the Serengeti, and it becomes tedious and in fact frustrating for the tourist because that road is very long, by I think maybe 30 kilometers longer. And we want to encourage our government to be with us, talk to us, so that we can promote tourists. I'm here enjoying my work, but I have a challenge, especially on our roads. The roads are very worse, like we have African free massage for long. Since I started this work, it's 15 years now. And can you imagine 15 years you are using off-road? In fact, I think in the other side, it's affecting my lifespan because sometimes I hear back pain. So I challenge you, government, to make the roads work. I mean, you put the tarmac, then tourists will enjoy. Like sometimes we are very tiresome because of the roads. I think, yeah, in fact, we need business, like small business, like curio shops, with the clean bathrooms, whereby we can stop over with our guests. Boigo niga murekeire ngana yokoborwa kwechinguru chyo morero na boigo amache ase chinsemecho egentatebire buna nigo kiaireire ogotakina kwobonchorera ime chinsemecho is water. Normally we get the water from the Lorgorian, the people who sell water on private terms. So every time, like in a week, we spend 10,000 liters of water, and that water is not sourced from anywhere. It is us to go for that big tanker to come and
they drop the water here, because without water, we can't have the toilets working. And you know the tourists are very, very, very keen. Korwa Transmara ime county ya Narok, Elietaria Nemausa, Caroline. Mwanjito murigiria tugotigana na roboti uro na gusko ikase county ya Homa Bay yasinse chia Kasipuri chenga kiboigo amatuko yobochori yoboke aikirange nigo yokorigia ekirugo kibobunge aroko asinsemecho abetera wikirana sekelisi kema asinsemecho chia Kasipuri akabaga kwegwa masesenia ase ekelisi kyomanjito murigiria tuturagenda masayemo todeme Philip Aroko arekwegwa amasesenia litukurigoro. Wanchumuligereri nomugano o Philip Aroko bunekera ntase kelisia kemo Diana noroche bwokeli wemesuma ogotenga mwanga wa milele der bwokeli uburabu bwokora enchira yayo chikoligyo burai aseseme ya Kasipul Kabondo nande wanchumuligereri naboro cha bwenseme yu ya Kasipul Kabondo lende buna achite akaegwa igento gekoro kwa blessings amba sesenia kwaro chirende bunao keletigo musuma ebara ya ebone yigokira bamenye ba Kasipul Kabondo amini Kasipul nigo bona bachiko bakorosi birengereri byabo namaseseni yaikaya bugo irigo lende yagwenere dana nantuko irana mungwana yomo nigabwate twe kagosalie kebwekaine osumo bwekaine Dedan Kimathi uino muchongo uliobekire azbekire se chibara konyora lende ngatoko inyora yo Dedan Kimathi uyo munjomo mzee Jomo Kenyatta atogetera gosalia asenchire libate abanga bakoni akubutura osalia bachiko bate abanga bakoni scrap kera togetere ndoko boligwa ngayoko irogate abankoni aguchi igento kero seri chibes chinyinge hergake ho atate guchigo kyo ni emie yamo nabo koligereri bunasumbo getabu sana tugetere rero mwanchumuligereria rende asenchera elia yobwikiranu yani rendo koranga muchando nore nkabu daya ko reino sentence ne bwata yae nseye ne bwata mangi shwari ngayo ko irige ntobuna ke tokonyorera mu bantu bali barwanire tense ya Kenya kirense bwate byabo abakejo nje bajete nejisa in post wade bakagenda di traffic lights bono lende lakini ngenteke sana kero konyora umuntu akuimukosalia kelnege ntoge kutoinyoria twarure buna historia ya itubuna likwara toinyora mwaka bwili bwa mochimikiande 50 no mo na isato kera Kenya chiete bochori butangane bwa multiparty Dedan Kimathi mate bakaboni ga familia etera manyasale no mubero yo kuna koboligo umutu oyo butole tutona kumanyakana asole nero ruchino mutu abutole talia wono lende Dedan Kimathi na ndo butoiru mutu Nakibantu chote abekera yairaniye Dedan Kimathi umutu ayo kabutoro no yagato mutu no lino muturo chabwa atali abutule tale chikoni ifa amate yali giri sana yani Dedan Kimathi paka lende no anekera akwete
bado nande kinyago kia begiru gose umubweka umufano uli ochongirwe begiru na ando muntu nde na rubuto iru mutu eko incident sana nande goro naro chabanta bange batahabwe nete ko bagosika ibintu biri tuwa bekiro ro bigotuinyoli historia yito asoboro soito mwancho muligero litoko genda nande to so essence ya Madagascar Diana abasaye bekiare ya gen sinigo bachieta sebara korobekanira kili bagotebanga nigo NCU taliko bayikira ni birugwenere trakini okorobekana kwabo nigo gwachagitigwe ekerestima yaberege kuborase chinsemecho na namono no kuburwa mache igo abasabu nigo basoetase umucho monene bw'NCU kurungantana na rivo na koro kiali rochilia basbagendete koteba ngomurai bw'NCU okuruku Andre Rogelin anyara ko bagakurusia sobu kirugo kyuburai bw'NCU mwancho muligirali na bukonyara ko bakorora una abasabu banyara ko bakorobekana na namono una bale sechibara abarendi basoe tororo bago bande babubwatirani abana jeshi bande babubwatirani babubabatesiri asekilibono kianyare ko bagekorekana no gwako konna gochia aso murayo ibwenseyu okurukunga Andre Rogelin Diana akera abana jeshi okonyare babubwatiraniri basoira sabango nabo bagateba ngalende bono nigo batagete serikali nyare ko bagekirani biribwenerete nabana jeshi besonaniri basoire sensemo yabasawo bakobabwatesia na igorona rucho murayo ibwense gakoligyo yo kabeiro muteneli bw'abanyanyimbo gusaba na jeshi anyara ko bagakoba umu prime minister bw'NCU na andegento kende na ruche kiliya kole tengelinga gabunetenere ebaraza ya yabawaziri agateba gatagete korosia serikali konyara ko bagego tegera abantu b'NCU ya Madagascar na omweli akama gateba nga banyara ko bakuruwese kibara egento kende kilina ruche kelenge kenene sana kilinga garangiriti abasawu bachiche asobwa mu banyara ko bagokwanira bagateba tibakonyara ko bakogenda bateba gochorwa kuyo kabeire muteneli bw'abanyanyimbo b'NCU ikintu kili batebetenga no gutaka kuba zuya mbanyara ko bakogenda asichibaro mwanchu muligili ainali agendrete kurwa asichimbebe chirisku yense ya Kenya aigana Soko TV togenda mutumuko musini tokoirana tonyara ko batokuligilia saa ya Lisi gazeti litaliane Innocent Onyango mwanchu muligili tendera ndemo togende kusangamo Eye Soko TV uboroso bw'umugusi nugareti gokorobwa gachobo nene gusoboke Ovik Hardware ntubote byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tore chichuma n'emisumari amabati chisimiti kwane cyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'ubya bwekerengo cheguru aserigo lyora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umucyo Nyamira samange tuakerisi nigwetere namba 0714213424 Asamaria tankoro kwalis bosibori igaiga Noviki Hardware ego tukagaiga tente uko bari gani mwensi asamagoria rinsi Nyagitani rubutamero chinga kichoboroere korende tarikire nyagitani erabo butamero asogoko bokali ubya bukerengo kisheguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata nyagitani bo manyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangena koibora na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound
ntubwate ICU, HDU, NICU, ntubwate pediatric services, ntubwate gynecologist, ngokora tuli physiotherapy na pharmacy yetu nigichire amariogo. Ngutumia tuli insurance au buna SHA, AON, Britam, naboigo Trident, nigo tugotoka nsemo ya magina. Tuligirenetie negete seni kiabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342. Kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro. Riatirimba Technical and Vocational College no turaiga asingenjo yao. Nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatie chinde. Abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help. Nechikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi. Nigo tugutuka asama tabekani ya geteri ensemo ya Kesu Kisii County. Asamange tuwakisimi asenamba 0757331085. Kusetulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae, Yoando mwalimu Mokonyi, Deputy Principal at the college ya Riatirimba. By name, I'm Joseph Kawal, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguriole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, nabwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asingenjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseribuli uraikerie. Nigo tugutukanye mucyunyamira no bokorera bwito no bwokobokera. Twakirishimye se namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibyo mucyunyamira mwesi mwariganyira. Nuganite skuru aso mwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratory n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Dr. Stanislaus Misati, Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nkuba karambya mwana wa saba no muko na turetera. Ande ko basaba mo byandira turetera abana kyagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library. Na environment ya school baiga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakirishimye se namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed.
eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchu muligeli chitake 13 maiga yense ya mabono mambia na ndabona totete goswa sesemo y'ikigazeti tonyara kwa tokumanya agendete kurwa s'ikigazeti echo nigo tubwate SMS ito igazeti ya The Standard ne gazeti ya The Daily Nation astugo chaka nemeganere mitangani lakini tangani nigo nkora rulibaga oramanya naro menterwe kiruga tigaiga aragatenga ya chieteli tukari ngari omweli ntichi gatatu kurwelio twana komorora bona arorekanire egerende tonyara ko batoko manyanga ngaikonya aberete yetalia yali tebe ngakonya ngayaberete mwancho muligerelia gero manyanga ikonyale kwanangu mwanjo muligerelia yakuru kuchwaya oyo iteba seitere chimwambe buya kwa boli kana kainde lakini nande biyangu hilinga bebereje tuwate ga kitali simiti ya roseri abakonyora kero kende wa tebakaniria kero ego kwa igwete ube akaigo okay njira nero la complain mono tigamba de yo man ebintu mbire guitake them for granted complain mono ngurwarete genda Kenyatta National Hospital urari orora abantu barware to okumubiro kuigwa kaigo kwanyu kwende mwanchu muligelio chirega igotebire gaigwete bobe tigatubwanchire aye no muntu gutari nsingi mantu kumanya sa chietre kinende gatebire nyagitari konyari tuamuganirio kugwena kwa bwango na ndembu yamoneo kuirana asanto marari tigatosoe se gazeti ya The Standard isbatanga baigorere abakarete abakwigorero bateba nichi kibere cyarire kurwa chiamate chia abarwaniriri bo bwana bw'amanyabantu Bob Njagi na Nicholas Oyo ochererwa ense ya Uganda sibagenda gwetera makongo nabono iga kurwa ense ya Kenya nense ya Uganda niwenda tegosabwa abanyariko bakoena na oboene ase abarwaniriri bo bwana bw'amanyabantu baberete nigo bono Nicholas Njagi Bob Njagi na Nicholas Oyo baburite asibono chiserikali chichinse chibire batebense ya Kenya nense ya Uganda chitaraba chikurwa kendi gyonse asabanyana bagenda takoboera nga abakenya babiri nga ibaberete nabono nigo boni byumbe au bya bakenya byesokiri nane mono bikorigenda tegosaba abanyana ko bakwiguru esekiriye gotebekana nigo bono egwendendrete bagoteba nigo aseba ochereire nigo batigire asige sunte bataliko nyara kwa bago kwana na omugano yini gore asepeji ya kane ye gazeti ya The Standard na boko nyara kwa bago somera na koranga ki chi familia chiyo yugo sechi amatechia abakenya abu bagenda tegwetero muchando na bokorora ebicha ya ngina Nicholas Oyo asago kwana nabalikia magana omungino yo obosengino kurukuru Roselino Cheng nigo akonyara kwa bago kwaniranga nigo boniga agenda tegwetero muchando na nemono ga sokia agateba niga bwato muchando buburiri bwesukali gento kendete kumusumbwa na asasa birenga nigo abakenya babwene amini serikali ya Kenya bwene tegwesona nigatina koirani umwana wae igaiga asensi ya Kenya igaiga asendoche omu professor yo Masilieta Fred Ogola akaligoteba nigo ensi ya Kenya nigebwate passport nigebwate ebicha yo murai bwense passport yense ya Kenya nigebwate okwegena gose igegotebanga nigekurwa okwegena nga umurai bwense nero tenete abakenya na nanyara ko bagako balinda asikiriya tebekane bono niga umurai bwense abwenete gwesonani na konyara ko bagakoirania abakenya bugo chagaiga sense ya Kenya umonchi muri na bo somero mugano yo ase gazeti ya The Standard AI Bob Njagi na Nicholas Oyo no bale ense ya Uganda baochereire chiserikali birenchira kwana ngai yabarwaniriya bo bwana bo manyabantu baberete igaye bagoteba nande ibuna wake bekire nga serikali nerawe abantu abagara bari go cross border passport yali yabo nebekiro mubuli kohoro kyanga mbaitete ebode any information maybe bakaita na family members because kwenda Uganda tali lazima otumie nini passport lakini na konyo gato ikepoda na boko batebinye ngwani omuli nki yakara ko yareseyo o maana buli awa tanga
there is no way serikali iratebe nga timaitia bantu abasa bali. Okay. Timaita bantu amba kurosetie para bakaenda Uganda. Na ende the only thing kanga torochega ntobwate office ya Musalia Mudavadi. Foreign Affairs and Diaspora. Njetinda office yelikego issue a statement. Okay. Ntobwate government agencies like now the DCI chikore nde chigocha na bachibwe kobolia. Abanda abaito mubegeta abunkayiba. Ibabere. Teata week ntu arocho yo ndale ago campaign Uganda. Babo murikome. Aseta iyo bakwanete ngaya bangwana abukoreki to abandabu wochicha. So ne ebichembe sana. Gekogera ne bichembe sana totara blame Uganda nkibwatere tabantaba. Serikali yetu ninki yakolire. Lakini no ne statement yokanga abantu baito mbasirete tabu barigana. Na ndetogende na kubwati tumanyese ndetogende kubwati ninki gose bosonye serikali terache ime ndenda bangwana basi bale turabasabira nyasaye kora ntumanyeti ninki kegenderete. Okay. Amego tugochase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 se page 8 okwanire rigoro yeskuru ya Litain yati skuru chirichi abete chikoya omwako yo mutinyo eta asibagote babuna nigo bona abiboli besokire na kuru kwimurungana kwa basibagote banigo batebe tugo bakane 49,699 wetira bana bugo sari ebintu byeskuru asibagote babono tibarigo chikonyara gwakana tibese icho boigo amatemu kago chigo kolekana amatemu aliyo gufunga chiskuru ebirasi ibinde gose form 1 baka form 3 ngiye kumanyikana muna rabagota chiko ikaransira amatemu ayu batarakana chibese icho nabigonde basi utigarite school official school eyo nigaga ni ryakane amara gosoro kurinda bayibuli batebre runa nigo yabeiro musigo sana asibare astokomanyigwa bune school ya Gatunguru boys nigo abona baro babete bagusambe school bakaba bagategu bakane 25,000 kero morokiwa nabego school ya Tengecha boys gutuka sinsa mochi ya Chakiricho nero kero babete bagusambe school bagategu bakane 5,500 AIC Jebisasi Boys High School nere gatebwa bakane 5,000 kera morokiwa kera babete bagusambe school kuri school ya Litain Boys ndo arochekera borokiwa babete bagusamba ebintebe ngembi abete bigusari wase school eyo nabona ni waturoche aborokiwa batebringa barbana bumbari uchkwira na school onyambari ko kiriye fees nabego bakane 49,699 nabego turoche kiombe kya borokiwa kosegia TSC nabo ige kiombe kibatirita bayiboli ngende tekobolia abara yase skuru eyo banyara bagakora obunengi bamanya barokiwa bali babete bagusamba eskuru eyo bose bagusali ibintu babe bakwirirwe getambukiro teammate Joya ekero ebintu byabasari kire skuru bose no muiboli oganiri abyakanere kiro muiboli gosembali abarokiwa bali bakurigiwa bali babete bagusamba banyara bakonyorekiranyekyo barumaite nubwata morokiwa naende pado igente kiage kurigereria gose goika umibuli aba involved omwana utaraika 18 years koyu baba tabare under guardian timating kitoro maboko ya baibuli gose amaboko yoli omutenenelete baibuli mbayo yankonero onye yangote yonyo umwana uyu gose nintakane ne kanisa kama somi kanisa nero guardian gosolio como sponsor school nero nini guardian wano bona Litain Boys kinyugwete collectively bakasabire around Totebe to 50,000 Litain Boys Litain Boys chance pigo chile 69 million chance pigo 69 million karaka naende strike nja kolekanite school ekara bare ko complain nga bakaire go sono mochere oyete nusu naende go koira na maegake naroche nonyane gwa Kiri Danston yo mahali ga kubolia karari wa dress code na kera happen abanda babande strike gatatu mufululizo mwamanya koletera umuyibuli bigo litangani bagakora damages chikaleterwa umuyibuli yali yakabere naende bagakora strike
naende mwibuli agatebu so yoko bako mubuko boniga mwibete na nabo ibuli bagoteba barosire naende mbuya investigation yakorwe tumanya ninki akagendererete chisukuru nabo torara umu aborokiwa tonyore ngumuntu nare okogenda osegeta abana bakeigo ka group gete egere damages chibe a benefit it is high time serikali nero kole uchunguzi bakora uchunguzi ngora bamanye kwerende chistrikeage ngoja chirobo ene gwetera na borokwa bagechigwa nelingana gete gose umuntu naro ugocho tusi wira na maega batebi ya musambe pasi bachi chabali kera baibuli pasi ngotu nita data milioni 10 abana bakoleteki mbasapete ebintu ebyonse pibirigererigwe tindata abanga abana mbya bakora lakini ebintu ebyonse pibirigererigwe port side strike iteko barero ebe mambiende mwanchumuligereri namagana alese gazeti ya The Daily Nation na Diana agotebiri ase bono batebanga muzigo munene nobororo bonene nigo bokwirana asa baibuli kera bakare konyara ko babagotebigwa bakanire biri abana basalire nandi buna kwigure chwe yagoteba nigetakiro kunenki ko korigwe gere banyare ko baba komanyanga ningi keri kiagireire omuchando yikoba se gazeti ya The Daily Nation Diana nindo chumugano norega kare tebanga bono muraibwense niga kare ko bakoligi bali bagoteba bari kumwamiriria na ndakoligi bali babwata marieta nigo bono bali getenga kurwa ase okogamba nechi hasla na bono muraibwense niga chenjiri umuroberio yakera chiko baga koligi ntundende yokwirana ase abisi akare gokwana na bali bagotebekana babwate enibo bali be agachete babwata marieta ase gazeti tebanga from hustlers koika as bali bagurunga dynasties na nigo batebiringo muraibwense niga chenjiri bono gotera kwaye asakare ko baga kugamba na bali babwata marieta nindoche aseli tukoligo muraibwense na nyartuko baga gobeka tene ninga niga kali kugamba no muraibwense umukoro oyo kurukuru Kenyatta na ndebo igo agateba nigo bono agambete no yo kabero mu waziri omonene bwense ya Kenya omuske Raila Odinga na ndole bwikiama kya ODM na bono oyo bwangoiga anyartuko baga koleta ase serikali yaye na umuske Gideon Moi oyubwe kiama gya kanu kirali ali kuligyo burayi chwe ya mwaka bw'ikiri 2022 nigare goteba chifamilie chichinene na chichia salirie ense ya Kenya lakini wono mwaka bw'ikiri 2025 na ibere nige kale koreka no murayi bwense niga kale gukwana na bali babwate amalieta na omugano yini gore ya CPG ya kanene ya gatana sakale goteba niga gendete koranga nigo akonyara kabaga kugamba na bali babwate amalieta ili nyara kabaga kora gakoirana asekirugo kyuburayi kiya chenjiri mugano lenge chiasla Ruto na chete no na mangana toratebe kerekyo abanya tegererete bale batebete na mai mpaka ntunyurete omurai wensenga kiyuru Kenyatta kago kwana njeragete buna kejeli tuga hasora tawara hasora tawara lakini abantu mba private paka bakateba oyonera twako bogambi the dynasty gose family kiri chibwate amalieta ni chibesa asense ya Kenya Ruto alenge against family ya Uhuru Kenyatta yo alikuruka the dynasty family ya Moi yo alikuruka the dynasty family ya Raila Odinga yupada alikuruka the dynasty na abanda bangi lakini bona kintu kyo kumbi twarorire kawa kolega asina mheshimiwa Raila Odinga tuachire twarnyorire twarorire na maisaito uyo kabeiro murabiense Uhuru Kenyatta gakumutarira state house gakumuratia gakumatebiga binte bya umbira na tagurete bikengabire tobiri bya data bikengabire na tagurete yubiri getro menyo bwa Kenya bona ngege ntontengerere tiane ne kanisa mabati andemire na oramente bagweta state house yariga kesona bagosoka gocha bagoseka bakugamba byake and before that nani Ruto na chiete wasiti katundu ishaweri akaenda kaumerana no muraibwense umukoro Uhuru Kenyatta ochire na state house twarorire kawa kole kwene wono ekekia moisonde na kiyache tubuna
Ekembumbu. Ekebumbu. Bari na Gideon Moi. Gideon Moi atengo chikolia le ngova senator bwe county ya Baringo. Ya Baringo. Lakini ende egatene onande gorona ruchese gazeti ya The Daily Nation batebanga banyoliro bo unengi bwe imebokoro kinga nigo muraibwense. Alengerere tiguchikokora mauncho lilia sebarasa ya bawaziri na bagatebanga elietalia Gideon Moi ngeti ya baraibali barabe bakwenyora sebarasa ya mawaziri na ikirogata kira kwa gunikyo kobo mokonyi bomo waziri omanene prime cabinet secretary timanye tie position hiyo senerese katiba hizi ya Kenya lakini ndenga serikali ni batetenga serikali nene na bagusukaniga banyorenga bajoreli ntunza atonge ntu kidogo komenterwe tax kidogo mushahara ulio koleki Gideon otoke lakini bono karo koligereria maite timati ngote vete siasa nonsense njeto baisa konte bingano gashawa ngata okoleka sinaruto koru bono mpaka 2027 ama nganari gatiago na mangi bono no umuntu kuruku Kalonzo abwate test of gano totete torenga Kalonzo test ki abwate muinoga igo bako mutambukia guchiro chengumbu gose na tigare abwaterere nini United Opposition mwanjumuligereria numuganore ase gazeti ya The Daily Nation esibakare gotebanga nigo bono murai bwense Dr. William Ruto agendete kogamba na barai au bali babwata Marieta na ande bali bakurwa ase chi family chirichi alikorukwa umwaka bw'ikirubere 2022 endegoro kunga dynasty se gazeti yatebanga bono nigakorire endegoro kwe yutani au nchokire na gonyara kabara kwina na kugambana barabu niliboli dirora linenenga abakenya bali yale bateba balengense ngai bachiri mwanchu muligeria ase gazeti ya The Standard page ya gatano gateba kalenga ngaki omusigo gose obulitobwe amadeni anyara kabaga kwura abana ba Kenya chingaki bagendete kwenda no ni jiskuru na namono bali abarwere batalikonyora obokoreri kuyaguru ase serikali nimirobelie menge era somo chando na ekento bagateba gaiga gutera ase oyomo oliokurunga Bernard Njiri nigale umo senior researcher ase eskuru elietenete amangana yo koligereri chibese no botumike bichibese asakale gatebanga kiro mwaka ense ya Kenya niye ebwate budget ere kerengo kiguru ase orogongo ruwechinse chire Afrika na namona Afrika ya mocha lakini ende abakenya tibali koigwa budget igo sengoletera maunchoriria ande asogima bwabo gana bokonyara kuba okora ebicha ya waziri bwechibese umusike John Mbadi ase ekwamba korekana nigabegete egechara gaiga na korokinga nigarengereti mono chweya igo bakale gotebanga niga abana bagendete gosumbuka na ndegente batebanga ense ya Kenya ekirogo yerigereria makabesa aye kukubwatira ni negente gurunga GDP nige kwamba korekana nga nigo ere gwetania kerengo kie 52 semia ni yuko ibeka ase gwetania ekirongetano nemo elie bekire bune limit gose ase konyara kabage wikirana igo bono budget yito ekirogo eligereria makabesa ito na ande ugukina gwaito kurigote bukwa ime gwa GDP nige kwamba korekana kubekeire ase kerengo kie 50 nomo lakini ntugo tule 52 amakabeso example ngirendo chabarwete gaiganga out of 100 shillings to collect chibas chiguti garanzi ring sarasini na chimeshara na chi development na chikiregento gose to isoko kebeka bia ngo kwani 10,000 Kenyan shillings chichisa ine omuntu ora menyera at that particular time lakini buna chigo chaiga buna chikira sole yatoka out of 10,000 shillings elfu 7 uikwa kana madeni gete umanya gutigara na 3,000 ya minute na ndo kabese 7,000 umanya gochaka ko uikira ni bintu birwata ita gukora inyora naenda karogo kabese abese limbo segocha ngochere ne interest wono tokonya gonjokana na tokonya gonjokana na iga to collect like una treasury whatever per month wanya ba collect 60 billion 70% of that money chiagenda wakana madeni
Nkioro chikiatigara for development, kikiatigara wakane meshahara, kikiatigara okorani chi police station yechiga muri konemeni atatebito twabarutera amabuta. Emine tinaenda ogende mufuko obande tali mufuko okabese egerorete ogendereri eserikali. Chwe yagendete gokore budget yense ya Kenya gera narigiririe gitugiria tebire gaga yichi wese chigotigara kurwa gaichi kogenda uchakire ko baga chiwese chi Diana chiwese na chwe ni wete ni budget ya koraga chata kwa nyensingi mate budget na komutole naende ngazeti ena rabon ndidi no is on the same ndidi nyora nini Kiaru member of parliament CPG gatano gatatesi gazeti ya The Standard is warning the government tame your appetite for loans mokonya go kabesa lakini ri swali ngoja ne boli chwe na ruchinga kemo omuraibwe kiama kia ODM Raila Odinga na kwanete ngwane yi arenge famous nga serikali ya renge ngaki ya Uhuru Kenyatta nigo yabwate gintu gikuru kwira nene sana yugo kabesa bakaeresa ngaki yuyo rengo mokonyi bo muraibwense bono ru muraibwense Dr. William Ruto agateba nsi ya Kenya gigo kabesa no bongaini akira boni gukurigereria bagukwanira bagoteba nsi ya Kenya nigebwa tu muchando ase gintu kiri bagoteba gikuru kwa iguru ya makabeso kwari bono barikera basoiro borai bateba nanga ntwagendererie mirobiri ito amakabesa narakoreki atoiro muchando bono igore turuchinga muchando no rabuto na kwenda busina magega muchando roro munene na ndo matonye ndio kabesa for development watatebi igona kabesa te ngwaga chande biti ngwaga chande chipara ebi no taxi mo Kenya takororo. I'm telling you country njire buna France Germany. In Germany the tax is 40%. Igonya go kwani 100,000 elwarubaini chara chire asa serikali. Lakini karokoro mondo in return tama iti school fees ningi, tama iti medical nini fees wakana nyagitari ningi. Ebile bintaka nire byonsi pichi pararo seiri amacha angu seiri bakanyumba estimero throughout. In fact omwaka nole omwanda we muligereri Google search ga omwaka nole chairman estima ya chiete bagatwara blackout. The reason was eba produce ti umuriro mungi so mbaka bakaba want produce umuriro litoko nyara otumia ntuga estime kogenda gekogera tubwate shortage umuriro tokoletiki toisaini Kagitinga tiga mu director tukora studio kabiri aranyara ka gutubekera ndiri nyoroka gukwanira igoro ya makabeso na bego cyose mensi ya Kenya. Hivyo mimi ningeomba hata hii pesa Kenya inakopa mingi kama World Bank wanatupea bilioni 5. Si serikali ya Kenya ikiweka bilioni 5 wale user wanapewa waongezeke maradufu ama badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. Na ukianza kuona kuna crack katika nyumba, you do not call a painter wa kupiga rangi katika hiyo nyumba. What we are doing as Kenya today, we are trying to cure economic problems with political management. We are thinking kama nchi ya kwamba kila mtu akinyamazishwa, chukua hii cheo, chukua ile. We are lying to ourselves that we are providing any solution for our country. We are not. The government of Kenya borrowed 1 trillion Kenya shillings. 8 months alone. And you know, I've been talking about this issue about debts. Sio kana kwamba sina mambo mengi naweza ongea. It is because there is no critical issue in our country today, like the appetite for debt and the profligate borrowing ya pesa ambayo wa Kenya sana sana hawaioni. Our country as we talk today is borrowing between 3.5 billion to 4 billion shillings every single day, including weekend.
ya Kiharu Ndindi Nyoro muske Ndindi Nyoro gukwanera iguru ya makabeso na sakale gotebanga igeka kimitinye tane tatu ya entrance ya Kenya niwe ya kabesire wetani trillion ya menu kutaisatu chinichi besi tali besi enge sana nje na nda sakale gotebanga no guchaki gukumurubelio yo nyota imatekera gukwa na makabeso ngabaena no ni 1100 igono koro kinga ense ya Kenya nigibwate umuchando na ndibu nigaseti kware goteba critical services ko soko ena na kwebinto biri bibetereretie abakenya banyale ko bakonyora mbiri goikirana igo no muchando ororeka ro bwata liboria Ndindi Nyoro igarenge chair of the budget and appropriation committee in parliament ngaitera berete a position ye miakebere pero arenge chairman ye committee kuligera lichi budget chionsi pigoja bali ba poseti to mente kende gocha ile ngato chiko kabesa ile ngato kabesa ndo bate ndo bwate domestic borrowing ile ngato ra kabesa gwetera imeye mipaka ya Kenya era berabe go kabesa chi bank nini ngorole no ne government ngocheria asaba chi pesa kero ba ko ni bonds alafu ndo bwate international nini borrowing style te ya koro si budget ye kama nyete ndo bwate budget deficit ne budget deficit ye etogo cha twanya kole kwerende twanye recover through borrowing na batamanyeta yo ta complain it ochiro rusirwe oboche oboy eli parliament ba minete kidogo MP from Alego kusonga okoewa Orueli na lindo chendi Ndindi Nyoro ako complain tuwena tele moto murangiria tumubuli karo kuarenge cha kwa complain tinga madeni naro karo kwa ruro na yoko complain nga madeni ayi nama buli ya manene sana we chwe agendete kubuli iguru yabasiko kera bale sichia bisi bali gukwana gente kira basokire bakwana nande bunateba umubungo yubwensemo ya Kiharu umuske Ndindi Nyoro chinga kichimoni gatenendete committee likuligereri nga kichibes chikore bachikwananu na namono nigalengase elikonyara kabage koranga kichibes chinse ya Kenya chikonyara kabachikuye kwa se budget na gutumika asibone gakale bateba ense ya Kenya nigere sama kabesa manao teba ngabara ibaki siasa nigo babwatera ngenene yoko genda gukora amakabesa cyabere chinsa cyabere se yamo yabona mambi kiteke 40 mwanchi muri tete kwa ndumutumo komoke tokwira na nigo tokoso asensemo ya siasa asibono na rurire ababunge kurwa sensemo y'umulimo Kenya bakorawa na gusetalia ababunge actually na barai kurwa so mulimo Kenya ndio Jeremiah Kioni ndio Boigo Peter Munya abakwanete bagatebanga umurai we kiamagia Jubilee gose umurai yo so ase kiamagia Jubilee okorukwa umuske Fred Matiangi taraye gwesiko na barai bali osobo mubwabo bwa United Opposition tokwirana tunyara kwa batoko gendra ningwaniyo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse Kamati ntenera y'isukuru y'uboroso ya St. Matthew's Parochial Kiamboli nse y'uburayi musasiroti Paul Kabito PK bwe parish Nyamarambe niye no mogoko munene gukwariganya sumiga bukubekiri gutwa kwa boroki ubabo abo baho kigoso grade 1 umuyigoyo nigura korekeri tukuri Juma kitariki 23 cy'umutinyo y'ikumi cy'umwaka
bwicirwa ibere n'emirongo ibere n'etano gucakira cy'isibiri cy'amambia kuwa gacia mwensi mwariganibwe asamange tutarira sobisito usitwakirishimye se namba 0713827327. Magega ya televisheni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba iliyagusi onye kubwa tokoralia wokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyoli baga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchurelia 0788666662. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Wanchu muligirali nigo togendete kuligirali ase gazeti na ande nindo chegaiga nigo tolende gazeti ya The Daily Nation ne gazeti ya The Standard ande mono nigo to nagatebe tokwira na kurwa so mutimo kumusinini nigo togonyara kabato kuligirali ayale ase gazeti ya The Daily Nation aiga asendoche ese page ya gatano limo asibakale batebanga abarayi ba kumubwatesia omurai Fred Matiang'i nigo bono besokiri nigo batebirenga nigo bachikoba bakoreta umuchando monene onye tachikonyora esikokurwa ase bali bakwamiriria serikali kurunga politicians bali babwate obwamate na omurai uyu aselieta Fred Matiang'i nigo batebire ni bagosereire uchikoreta umuchando kwirusia kurwa asabo mubulibwa opposition gosobo mubulibwa kwamiriria serikali asbagateba ni esiketali kona no agochia ase bali bakurunga principles bo umungano uyu gosobo mubu asbatebire nga nigo barule bono gento kiliye kurukunga gochika gochia asabara ya ubanyaraka bakorokia esco na mono abara yabu ngamona Peter Munya na uyo kabero mu waziri Zaki Kuniuthia obonsi bakwanete asbagatebanga nigo bono bachikoba bakobitereri barorenga ekiama kia PNU part of national unit na boigo ne kiama gia Jubilee Kenya ko bage konyora esco na nene mono asbatebire nigo barawase chikoba bakobitererigwa ebya mibere binyara ko bikobwatana na gosokia umurwaniriria bwo kuliye kirugo ky'uburai bwense na nene mono asbakale bateba nigo bataite kubika elietalia Fred Matiang'i bosio sikili bagatebanga ugotatwara maskania kunigo babanyara ko bakobwatania na oyo kabeire umukonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua. Nabego tutigarita somogano yo ase page ya gatano nomo okwanirira igoro ya NC ya Ethiopia, Uganda na Somalia se egati yabari cross opposition gusaba cross bomo bori opposition bagoti babuna abantabo bakuruchinse ico nabo babwati weibande mensi ya Kenya bunenche moyo gukwaneke bunango cyabari ko iba chukura umwaka w'ikirwe 2025 nebere aseto watabara ibanyati bawikirana se county ya Embu ntobwate Eugene Wamalwa Rigathi Gachagua Justin Muturi nabayigomata karuwa abanyati bawikirana se batebire buna mbabwato kwegena bunamba chikoyana bagosokiye murayobo uranyaraga kurwaniro oburayobo kurende umurayibwensi ya Kenya nabaga bwatani baye mbabwate cinchira cinde batayitego cyaka gochoka koiba chukura mapema asibatebire buna igati y'abantu bari barwetense ya Ethiopia, Uganda na Somalia bono babwatire national IDs ero nabaro bachwaka ekura no konyaramwa nayo ase page ya gatano nomo ose page 6 ase gazeti ya The Daily Nation asobwa gale ase gazeti ya The Daily Nation chwe nindo chibagatebanga nigo serikali erobireti go chikoiba chikura asbagateba nigo bachikoba bagotumeka abantu batalia ba Kenya nigo bono ama chinkumi chichiarurwe na bali bakwamiriria serikali buna Diana Tebire na mono Tebire abarayi banyartaka bagukwana ase enseme ya Kirinyaga litukulie goro nande ne ensemo ya Embu babeire bako bagwetoro na mono bagotebanga nigo bono bali bakwamiriria serikali bateba niga serikali yerobireti
kuchikoi bachikura na na manganabo swagoteba nigo bagendete kurikia abantu batali aba Kenya asibatebire ngaba Ethiopia baroro na nimo bakale batebanga noni ji video njiri cia sokire kuri chinsemo cia Mandera asibakale batebanga bamenyi be chinsemo cia Mandera niko bakale bateba abantu batali aba Kenya ni bagendete gosoase county ya Mandera na nimo no kurikia buna bakichikura abande chinsemo cia Nairobi na chwe yagentugire na naro bakale batebanga serikali ni gegendete go train abantu bandasi chinsana iliwechiko bakonyara koba bako baocherera ba Kenya na kurwana na bali bakonyara koba bakwamiriria serikali ina chinguma chia bigeturumuske Martha Karua wiki amakia PLB maite ese gotokanga ndiri tokobwatiri chiko binegwenda gata angabono chinsangapi Chiro chisambi. Chiro chisambi. Ngabono Martha Karua retisi hai mati. Kiambu Road. Akoli ke statement. Okay. Aya talimanga na muntu gukwana munu osaigo. Especially wate banga abantu bakali go train. Usanuro sana ime serikali babike toro. Angoli abwate tumambi. Agi ke statement kuruabo serikali akoreke echake nini uchunguzi naende evidence nere togo chatwagania erobono kanga yabikira serikali tene ni batebinga abalende toroche bagutrainia mbantuki ni ayao ni gani igo ntorochi chikura chimemene chi nyinge abantu barakwane bintu ngendo karokiri torate ya abantu nkelinga tigomole mbobe fast priority politicians na bago tate bikende gyonse uno bwibibe chikura orochenka korubono paka ka tuike chikura ligero lite registration ye yokubwati nini IPC ya recorded ekwerende geterense sana aba Kenya bagendete kwelikia so ukweliki kolense sana birengo byense sana kanga this one should be the worrying point ya opposition Kanyabanda mutaete gochinjia serikali ngimutali kubwatira yakura so first things to be priorities lakini gantokaro kinje manyete politicians across the board ntali kwa teteonde na bao kwa na kende kyons chinga kiechige karotorochi kaenda chikuru Wanchumulili ya page ya gatano kabiresi gazeti ya The Standard umugano nororo somura ibwikia magia DCP rigathe gashawa kale komotebia oyo kabiru muraibwense Uhuru Kenyatta komotebinga genda nkalitaya na ndo tubego gutwara mulembe Karua gusitiga gwesonani ase siasa egendete meyense ya Kenya igani gondoche ni gatebire nigo muraibwense abwenete ko bagakwa iguribaga anyarika bagogendera gutimuka kagutwara mutimuko bwo mulembenga nande asikilia tebire ngatibweneti anyarika bagagwesonani ase siasa yense ya Kenya uno mwangana amount Kenya ase kwamba korekana kurumurai wikiama kia DCP arorumurai umukuru Uhuru Kenyatta gagosoka usigagwesokia na kunyarika bagagoteba ngikiama gia Jubilee kebe chikoreto murwaniri buburai wense na nimono gekorekana kogendana umurio urio matiangi kururio koranga rigathe gachagwa taranyora chitorobia na ndege ndonkeyo ngati Uhuru aritaje bine statement Uhuru Kenyatta no Kenyan citizen despite the fact ngani garenge umurai wense na abugate constitutional right yogo campaign yo wakachikura yo chore kiongozi atagete ekikaro kitoko mubura na mbeya bono rigate ni garo chenga obo kingpin bwaye korongo chukore ibokea ngochikokea buri twarire ti president chinyinge chiko tenena wake campaign so Obama kao campaign li nini kwa soki bali bachi kwa soki bali bakole kwerende it is their constitutional right na wate right yo choro mwe msie sobo gali ishaweri nabwate right yogochora umubunga koru gatundu nabwate right yogwakero mugumenere nabwate right yogochora umurai byense gosega bana munayatagete bunatagete because that is a constitutional right yakarali tajete that doesn't meaning igabete scrapped to sinini
those rights. In fact, iboni gana liabagana to enjoy citizenship yani. Okay. Yeah. Umonchu muligereria ni gotogendete kuligereria asali ya research gazeti ni naligereria gazeti ya Taifa Leo. Sepeji ya kaneni ko bakare goteba kurua search nsemo chia Omabay ni go bono ekyombe kya Kena kya tebire utatwale birengeli biya na buyagere imibasokano yechipara yabeire komentekana imeyense ya Kenya. Abego tugoja ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu kwanirira igoro ya abantu batatu babete bagusiya magimabo kurinde babere mbaratoka ase gotebekana munani ngo barenga se competition ya export kinda tebe tiantebe competition yarenge yechibot chiria seroche lakini korende bakaba bagusiya ya maito amamirani ya mato East African Ocean Festival asinse mochia to do water bagotebanga omonto yomo abantu batatu niba babete bagusiria magimabo tubwate Tom Wanyonyi urenge myaka 20 nomo Otieno myaka 21 nera akasiri buguma bwa asinse mechi Mombasa nabayigongowa babete bagusiria magimabo kurindo yomo ni gatraba kagotoka ase obunengi bwasene okorekana kwene kyabuna nkurigibare emibiri ya audio tratoka kurene abatati tigandere bari bakora investigation nigo bagoteba buna gwitira macha yuko ba ama bariri nigo yaberira ko konyora umubiri uyu kurinde familia ene gasene ko babolia panyare bako bikomukia panyare bakwirana oyo mwabo asinga cyabo nyorero mugano uyu ase page ya gatatu gazeti ya The Daily Nation. Maite umubasokano yo skoleka ntase sema ya Mombasa ese nyancha ya Mombasa nigo tigire chi amate chinyinge sana chikola. I think ko umubasokano yo koleka na litukonya talili ejuma erabe juma mosi lakini ndoche munabale komnyokani ali amasboli amanga abereka kuboligwa igoro ya living saving machine kids chiri bakobeka chichake ati chiri chuko kokonya kera kwasoira amache chikokonya na ande igoro naruche na kurumuisonde bakubolingo uyu waliganetie amamerania ya ningo na ande mbirengo kiose mbitanga mbintu kibiri yabege toro yokoranga abantu bali bako bagoshiriki gose bali bakonyara ko bagosoesa amamerania yu banyale ko bagotwala ibintu biri by'uburendi bikolende ali yabubi nche yega nyasa ka utubukira mu mundi geli time mbata vingia macha nkorerete nche amache ningena Mombasa tali gwetania nga utosi ngangenda ko chimotwali macha mange chwe ya manyetina ya lebesen goto gwako pali no ngata ino ne swimming pool ngotaka na vera gaga sende kende na kama goro iga kende na bakera bena ende ntalere woli ntalere tegaiga gonja na machi tayo korende ino sentinga seti ya The Standard chistori njire ibera na riro na gani to chikunere nto chiaba story nera page 3 no mugano yibo mungwano yibo gosone bikoroto ite gosone bikoroto kwaralire umuntu agwito umuntu koba ya 180 shillings because of the 53 agaso musonere bikoroto mutabiri ngarende ngeria ne njanya konyere o mwaka ole February 18 2018 oyo kama tebi toenda gochia ngende nkoe chibesa kwa corona shopping center ngoenda rugurari ana akuru aenda sijui asoebwe friend yae aira negocha oyo kama teita tangalende nibeli abantu ndi koenda gochi shopping center kama tei shutali koenda shopping center nga chibesa bose na bose nire bukoroto oliamo boli no manyete aira nebwe friend yae asoke no muyo amubete bono agaito monto nera agasibi miaka 10 okoba ya asiringie 150 na ndagateba actually chi alenge 40 bob at first egento bateba nkilinga obangwana aba oyo makuru kose mushiri naro mungwano yuga asonere endewa asonere to yonde bikorote kera musonera akamata itogende shopping center range ase ngochiko kuruseri chibese ngo kubalenjera oyurenda akagenda agasoa bwo musani oye kaganye toli okora timati osine kenywe gwanyorete
wona eragoteba busiwe kigambero gari kwigerera agoteba erega mutuo mitakagwa uri nabuguriti umuyuri bwebikoroto ng'anoro mubititagoraki agasirira kiri bateba ng'agasiretie kirenge ekene kia amara abutugite wono agakuru mwaka yomo agasira na ndebona buroche myaka 10 ya chiri bosibu gaye ekina kirige kaba upgraded to mada nende manyaiga uno gwako muntu ekine kia kakoba asol tokoba gwako muntu lakini manya from this date kwa mwaka omuntu oyo abwenerete komenya 1 year plus a day aku gochimoto abo ndiro lina lyo kurusu ora toko bachachi demand lakini aku in between iga 1 year and 1 day abwenerete komenya omako 1 day ko barwe 1 day you need 1 day yelika okutati 1 year yere akutati the following nini day baada kina kelikia ogekwira niwa no akanya gwasibiru assault goso kwa mwakanire oyo olirwa mashtaka mada you go be very careful ya dangu muntu oyo ntaite mukuni gose norwe bosaigana bo gwako muntu ibere terere ebintu binde bitayo engaseti ya the standard bado no tole page 10 speak of the senate Amason King ndocho orangeri chi speaker John speaker 47 counties bachiche kendo toraro kubiro wesomi ataite kumanyanga whether bandambara where the impeachment process because the impeachment process chigo cha chinyinge parliament muina chigo cha chia fail ndoroche impeachment ya Mugavano Kericho kuna ya fail MCA bali bagasinyuko proof to the senate nga mbabwa tegeka bakabukunyo kara bago samba bwate no ne kidole kiliyo kobeka yani gento ke tabakorete nga uyu wacha tu tumuondoe Amason King yao tabaga kuna sheria yenye unafaa ufuate egere karo muntu nera gwikira muinoga akoba impeached yanyore process ye karo ya chagete mbuya yachira gobono kororanga na bata itabanda abaikaranzamo bamanyete impeachment process bamanye karo mutete gochake gente kebeke igere ke gwika busubwaye yamabera rais na bora nyora babwate te right nini chinjera chingisha kyo korusho mugava no bugambi lakini onye to gutumia lichiko lilibekire na impeachment ya nabego ke senate efurop umuntu na ende bado moranyora kerenga keli mwataite ese gazeti ya Taifa Leo igondoche ACPJ gatano limo bagatebanga onye Kalonzo gauchikobaga gwanchira na enchira umuraibu ensagedete gotebanga ngukwa nari na barayi bali bakwamiriria serikali na kubaleta sobwamo liliense ya Kenya nigo bakochikoira na inse umuraibu ikiamekemo inse umuraibu ikiamekemo ga bateba na nde bateba nigere maega yokugania kero muraibu ensagendete kugamba igo igente kili bateba nigagendete kogosereria demokrasia yense ya Kenya gaiga nindoche na marube yaba Kenya bali bagonyara kwa bakulika gocha ase gazeti ya Taifa Leo asibagala tebanga onye muraibu ense yakogendera igo nigarachi kwa akobanga ogosereri demokrasia yense ya Kenya maite na batagata bogosereri lakini noyo nero kumuchoini talingoli abegetwe moikaranze nera na bakota it is my democratic right gochoini muntu ntaite gochoini President Ruto ngochi yale gutumia agento tokuruka divide and rule Gideon konya yangabune pira muina United opposition ndora amanya next ni ngakwe batebire next in Kalonzo ndora amanya next ni ngakwe lakini na bata inga Kalonzo stands the test yoko make is political career ndora amanya muina ngona enda akwe ekara ujiri temwako weekend opposition nyoro opposition nero ne bwate challenge mwakwa mwekwa flag bearer ngo chako tenena bamu support ya boli nini obogambi so mbrangoro kamole Ruto
professor ya politics bona lia so ile klasima naliere tegaso igaiga mugano nororo sechisema kuri chisema chesinya kajiado abateba ebenyomeye gose ebenyankeye onye tuli guchikurwa chibese gose tuchikurwa chibese chiri chiganeirie gose tuchikurwa ebintu biritoganetie mungwano yomo nigachete gose bwa baibuli bumwanchiye na kanyora kenyora saka umwe kera anyarta kwa batebya niga aganiri kurwa egintu gikotebekana chibese njiratakire ne chiombe njiratakire kurwa egateba tabuga ati binte byo asobwikerano akamanya batebwa na baibuli babonga bono lende tabu ati iri bagali ochigokorera umusubati oyo obo enyangi onyataga chikobaga gwikira ni bintu bibwenerete chweya abagakambare bo ikaranza bagateye turabekere millioni inse mangana atubase kugamba nanje kana kwenda tato mwabo Diana abatebye umwana one namwirite masena agasoma nande nuroje no ari Nsoko TV agatebye ngabo ni millioni 2 mugado no rari orengasigeta ati Nairobi gati ndaitiko kwanankai abangwana bachire bagoika umuchioyu bako ariganiwa baikaranzire bamanya kurwororo babeke irenga mesa bono babeke 150,000 umuga kama tekmbara karmo kwende mukutwara muri spokesman oli oguchigo kwana oli atebe abana abambona baguchakubukimo eyetali chiombe chuka ngatwaka na igotwa kulira ka abana bachingaki bara setru asenyome yega na hende tumanya gocha kuruororo na hende mukoleki na hende murangeri bono momotebi menta bono ekiora mente togotikere omunyaruka lende twakakora twakoire umusubati unyome ise enyaruka amaya kurwa ababoli chibese chimwabeka nchisa ina none ndagira ngo barose lichikoni maya aranje 150 wo ebuna boli nganchesa ina 150,000 ne chibaba aranje isaine majete kera tugende tugukwanirega mangana enyoma nabwata mangana ya sana Diana buchiumu gusi nabokorwa chibese chiao na ndoge ndu muchuyi karanzonyo ari kirugo kia macho ya guno ne ndagiruri aba bachire banyomire mataifa na nda bana baminto banyomire ro bachire ebisa kubinde ogenda bono buna tatebegesa kukia bakamba because Kenya tuli proud interest ni chikabira asina roko enda buna bokamba nayo ko ruchimboli nande nayo ko barugera abanyene bali abanyene bali umuchioria lakini ebako babageni lakini toka robo mainepi bokamba 150,000 yechine chibasakete chinyinge sana because abantu bali chimboli ntome chimboli komina isano ndigi abantu nini catering service mbaka nabaenda baruge na 150 abantu abana otebiga abana bagusi omugusi no mugusi ndayo chikwa rugoye egendo bakorete igo ba uri muga mate na hende karoko ende gente ke gento ndate yabasai karoko ende gente ke karabo gori umu ase group ye make sure muga kanaro mwinemu tiga kubogori abantu so butinga bali siboka abano nganga mulisho nganga o mugoreti mulisho kaga no ale soft kara bogori kara ya baga kabari bako nyuke nuse totali kokoseka o mate gachi bogoreti chance kurwa mesa agateyo mu murori mbwati gochia mu murori akabuga na gosori akamubwato komoko soka gochia toke togende onyaroke gachi gatebise bwanje nkonywa munde no mu murori okay bakayebereri bagateberende incho togendereri murori litukeri ya etire bono ngocha bakareti maeti after 2 weeks bagacha nemi bagalire jiri bakamoteriri tu agweta mtu achiete amisini mtu achiete tukanyora family problem tukarajiri tukachikoranye so kiri kwara renderi kurabwa bono bagacha no bwene by the way migano nero re menge sana anane mono mune chinyangi chichigokoru chisigi nyingo bachire eli hiteli bagatebe controversy okonyora baikara stero bakwana ndugo ikiromata no mwa gomino komentere ngombe utabu atepi ogotebi ya gendo lige ngombe yo ye mokoriki orente lakini inde
ndire goikira naro budara rocho yo murengo muswati uru mwalimu uriko nyomu no mungwana yo murengo mwana jeshi pachire muswati utarari kure kindi mungwana ero no mwana jeshi arorikira pachire o muibuli otebire njenta gete 1500 umuru kirabwa ate 300 mugago iwate abo yo muno mulisi urenga akabatebye jinko bateyajire 300 echitubegete beza igora kujiruzi tole ejera baji mugatete baji mugatete bona kuchie kwa ndale innocent if you can give me 1 minute na roja ni example ndaka kuchombe 4 oma kuirani ngansita na atagete oria te watata chombe chiane talibo nyansi bombole tebeka gochia buchirisi okorra abagaka bari kurwa chombe chichia chiete bagaikaranse mugaka oli bakamuteyi ayibona abo gusali no tatu musibati yo asoke chombe chianya kuira na kwale gutigechi okenda guda lakini dai lakini gochioi akatumba bamura bache gochioi olibona akabatebiririre nganareta inye tebanji nji saini akarusia yemu akaida diza kwanire mono daya digandara kwani baganaye tayituburi mwali baga nera kwanira lazima chikira kwanza sina kalitata kachionyo oro musubati yo akolete college ya primary obe Diana lazima chikira na jirisitebe wazino bagane eri awo no ndo tebyo mugaka million yo mugo sabe million ninga ya Diana ongetoka ndo tebyo mugaka ngaki mutsukume kabisa wakajike million kangi sibono kwa nakeri obugate aje matende marate kigungo te marate mitende naye ngo misiri dio musubati Diana tayo ase negotiation tepeli igano ise Diana gocha kubuli omwana no korora kandi twari kubuli omwana no korora kandi tibina ro kombekera sinje 200 gai tinga rero montone ayo toy never negotiation never rogo ikamonta ikebe mumwe ochako sagwana nko iba mwanjo muligere Diana gataba rasmo ikebe yeriga neri na ndabateba never igo kanire ngatego nyareka nonye tuligo ikichiombe ndema gateba 12 aye kana goso kenda bosibu nenjiri chwe no aragatebera kwa ndara jipunguza chiri chitanga dia ya gutamana chiro achiche ajale kwa gago chikire sei no kai mate nande nande ko tomanye ko tigata protect toras tigata yango bolia sei no nerange na bosonko gekogera egero nyore isaburage egera tonyore sabariero bwango totimbuke toike bosonko asanara rima tabagaka bara ikaranse bakwana bonengane tigere ngao aikora tigachiombe actually tete turwa bwesengani lakini igetogere kwa nyinyoire omuibori okoiro mwana form 1 ogenda litukolitangani otebigwa nduli kubwateli 15 umwana aitete biya sana na ndo ngato muibori uri mwana aitete biya sana atoke ngo sibali oirana madu bako mwalimu manero ja wakesimi kagwira na matebe chiri buzano iza to kochana jira jwa mwanjo tinda ngai koire enaitete lipera no makiti mwanjo muligerie mambi ya bodo ngwara dera abura bogotote byose GSMS kwana kwanyora ze ngwane kamineyu na ndeni ndoche na chwera fuate clip getu tete korora lakini tete kora kwandera se gazeti ya Taifa Leo mugano yo monoro ronga muswati yo moni gasereti abakoyo ekuru nyumba asikiria ate abana bakari kumusalerie nyuma yaye chisemo chia Kasarani ya iga Nairobi agatebanga ira na guchirisa bugaria ni rumwajire nyumba ga mukandira tegosalie nyuma yane kai ante bakari gosalia bakaragira mono usimba rwo sibintu kyo bakoyo bakora Diana rero bakoyo karande abakoyo umusacha prada iniro chi umusubati yosereti ya muraba mwabo musacho abamuraba musacho ngaba gosalia basabati bamwabo musacho ngira kolige barenge nyumba burende na buraje bakira bamurasa basabati tinda tikoko you have right komenya mwa muro minura lakini tali mono na tali mono tikangwanire aba muraba sai ngase wa prata nyuma tenkyo okoro umusubati yoyo
amen tu onye no bosuwa mandasi yakora akolete gasi kiokoro amen tu bosuwa mandasi chwe yagote mramba liko sibibingi kiokoro oboka orose lio omugako yenderema mugako yo ingonya na inumwe ingonya nkeke watorose ya tiga boundaries chibo naende turate abangambuke komenya murumino reason inabekogera gutoka gwasina gwachire chisembe osengi lakini amanyete nyumba busaigo boli okwokie TV kwa watch wale kama goro lakini ira maene chwea buna muntu iratoka lakini chwea no bateba igo mae tokero muntu atugetu no muntu mbuna tu achete Nairobi kiro muntu rabwa to mugano ya na America muntu rabwa te host ya iratoka reno musubati yo yere nabwa tama mocho karatiga maete onye ndiri kwabe na mugano no yo nae watwa onye ndiri wata banga gaseli umumoroyo mukuru nyumba nabo tware kwe volingane orere kyakorete kwate baba koyo bamenyete nyumba mukonya gonjo kana ne nyumba gose ne single Nairobi koro mwe sinki mo koro Nairobi umukira ni single room ne bedisi inki mo koro nyore bakabe gite baba kugira maete mo koro andara gatebiga ano boro bwatigarete magoro bo mwana bwenerete kwebwatira na mabere mwarire kare muntu bogete mambi go chichikoni yabandi bwajugurigere lichwe yo gurubiregere bya boro bwana algwerete kwebwatira mba Choya nara oboli na mburu mwabacha mobeli nje there is no problem na manyiri abantu abange sana yamba tayi binande tayana abantu bamenyete USA boni gankorore boni gankoro na bongo koro kinane message bono mambia o muntu anto mera irenga 3500 mbuya bono echine chido tokorisha kate soft amenyete boni lakini fora koyo yenga baichire nyumba bagunya kuminyuka muntu ntiro na abantu mbaro manyete hygiene negente kijasara hygiene ya maino gosibia maino hygiene yo gosibia binte bidayana whatever hygiene yo muntu naragire mesaini onye bakari ko hygiene ayo manyene nini gosibia muntu naroro manene lakini abwe tanya gukwanira na nini okay wana binte mobi burukani kumaya go chabana nyore ne gira tonya siabo okoragira no no musubati oli orukire mono mwancho muligereria chwe iteba dagito kumugaderia seseme chigazeti ya kuruta chinsa se chiae nimanyete no menyirie mambi yabono na buranyorere nde ukwanire bali barenge nyumbali koratiga ngane munyira koratiga chinsa koratiga tuaje njitigana ra musupport na 1 second mbiyaro bunakwanire ekero gwachire mu abandi tatebe Nairobi takumenya mu abandi ekika umetomenye mu abandi bongo mbuli koigoka bongo mbuli koigoka na mu abandi okoyaranga no ega story number 2 ekakari ebintu gete onye gari kere ga bunye sibi pakaba barra kai mwancho oche no muyari onye nebintu chikoni gabu kero musubati aba na kobaseri karabu ete aba bwacho bali na kobaseri ku kasalan ndio goto nyore bintu ibasibeti aba bero mwancho bali baligeretia se studio abambali banyoreri bagali gutwara kinyumba cya barengeretie jira bagokoria abantu bandemire inche ntagetaga igo muntu uri nyumba yo monyene nayo nyoro bura ititariri yo chikobwate ga kombe giye igo monyene okorora gurusiko kiagunse nandi gwate gwatire kombe giye emambi yanane munyerigeriri bagaya atindaisa engane munyerigeriri kwa chibuli togenda busio nandi nabongo ye kwanera boli na ijende te abatabura bura nyoro komba bwate teiga kwaro kurugesirie se njubwe korete bugo beto mudozi ayo ndo bwezi otagete okore mona kibugo na kwa tukagochi amanganaya chora in the course of the week chora li tuko tocho tukunere chingaseti bwangu toira no okay nanchira ni nande toigori chisimi agera no mutegereria murigereria totebinga experience kwa kamenya abantu ndali ngo muntu oragu matsikuta tikana kwa beri babu tigatutigerabo cyo murigereria tokagenda busio ndindo chese omurwanda gaigase gazeti ya The Standard bagarota banga ngiye kogera serikali ekoligia abaibago ebinyare ko babigo salia emekutano ya abali bakwamereria serikali nande narana ero gatebinga igenyegenete nere eyemo ye manifesto ya serikali ebegete eligo ikiradi mirobiriyaye aba nabasaye bagendete kuburani baikaranste asekirobo bagendete kuligirie TV na igaiga nindo cyo murayo yo mororo ogateba nga nigo emeroberio ye abali bakwamereria serikali igendete kore tumuchando nende na kimwacho muligiri ngote binga ligiri mu Rwanda chwe ligiri mu Rwanda yo ndoche
echanisia ya make boli kwanza TV nera barigerere TV na bara TV era barigerere no murai nara gwa korekana mbaroche gashawa nyuete gora abantu baye mbarute tuwe gosena magena bono abare sitting room barigerere ti gashawa gaika echanisia ya make boli ngiya kogera serikali ekwaya wounds bachi go disrupt opposition rallies in fact na babegete iko opposition rallies echanisia ya make amenya koiraniria binya sana no mogoko I guess it is the manifesto job creation go sokuligeria basaye chigasi mondo nara atorate buru muiboli era kaligere likando na bakumetinga ki conversation ke abana bakalite babugatero buona lakini wao korokorire mu Rwanda oyo aseke songo tokoroka sata ya nige ntoke tokoligere likwa wase karakini giatoa lesson lakini ndo woli liliswalia ngiye kogera serikali gutumia wounds matinga kitoraruke ebibago byachi gusaria umukutano bw'abantu ba kwamereria serikali bari bakwamereria nini serikali ndobwate freedom of expression ndobwate kero muntu nabwate rights chae ube ko mukutano okwane buno tagete in fact every rally gose amandamano gosenkikeli constitution inkwara ere abasigari bacho barende erali yeyu gose amandamano ayimwa bwate bono gaero post libaga serikali bana bakora the right thing kango mo safari lyo gasha gose erali yeli kanga basigari bare ngoro bagofa security naende karo ba office security abakoreta eburkano babugatu babekume lakini kwanya warangi binte bikokorekana opposite binte bikokorekana wetera egende kulito kuruka pride ande igo ona tomokorerega ninkiarako ninkiarako ntageteto kore sechisemo chechigazeti Diana tutarakora tiatokorere ekwerendeye umurwanda uri ase gazeti ya The Daily Nation barigitega voter registration muntu nara ikukaranse lakini gakorara konete pike garonte yochire uko kweliki buno mwake chikura igagugati baote banga apati bakabeke box igaguyo gwakachikura guserio korute kuraime elikiri x na bayigo regret nere yo moero bagotebanga you must go one time na state house no ebekirago na tete gukoreria lakini soke siku ye chimbebe chense ya Kenya toso ese ense ya Seychelles igeswali guru kusheli bono lendeke busina boturalire useli mbachiete bagakorege ntoye kuru kwa chikura cyo moiroro kera bachikorete chikure cyo moiroro no moelio oyo uri kwamereria umurai bwense iyo na yarochore tukabo umurai bwense asanyorete chikura 50 ni emiago 5 elia kanyara ko bakonyora libaga lyokoba umurai bwense mwacho muligeri aigana Nsoko TV twalinga sensemo chigazeti tigatukorera bo chwe ngate clip ngire kwa bwate gakike kuningo yakagara enkakinire yesa agetabante biranya kurwe kanisa lakini bono toroche tutikaretia kego kara kebeka tigara kebeka kara kebeka toraranga oyo apo oyo nganyari ne kanisa imare oyo no yo treated no mondo wate griya go sambe jama yani kanisa ime ine kanisa ime agonja kapisa ine nyamego sambe emi ime kapisa angoligererio enyumba ya mwerigenda tananda na rabia kokoria enyumba ya nyasaye togo chengera mutatu apo oyo oncha nebekire square kai abwanda bagajikure kanisa ime bagereri abwanda bagajikure ya magena abone kanisa ime ene kanisa ime aya nero go burudika bwe kanene ngemure nero go burudika Antono chikarona ba TikTok yo la ibale kai bigereri yaye asango ogeti na ariago akoria machi umuntu nari kanisa abo tararagera nenya moko mo kana koria nyameyu oyebekire mubere arafu ni umate nyama nero tubwati soko enjera nererie gotioka paka yaikana ndono mumuini mwanji muligereria ine kanisa ya mo ya omo pastor korokwa Kanyari
ase ale n'abashirika baye nindoche chitrol chia magena nchiroro nindoche musubati oyo ukaba TikTok sana nindoche barenge misalende bona abunegendre tebetetese kanyali nere ngone gusambirwa runtune kakona koragira timanye tinga ari gusabirwa runtune egerenda bekilingana chinsa ne 22 chiaitire bono mambi se chinsa 2 chia bono mambi chitai kamera 22 chitai kamera 22 mwanchu muligiriri maiga ye chinsa 2 chia bono mambi togendete ko asumuru bili wenso ko bakire na nigo twakorera kuri asesemo y'ikigazeti esechwe yatatebiringa bari bamenyiri nyumba sibiye bikombe nande tobera omono nande utukurira tatebirie untune yagutule tu na pasta kanyali kwa twakomisiri mwato karole amanya to bande karakari na etokorora umwana ubekirwa amabere amarurano kwagechugwana ki na karakari karasoka kujisika buna ura twerwa gosa igwira nyabona barengo ya twerwa bwana chombe chigo twerwa amanya naenda guchikole kwende karakari enjera gete ndate ngane nyirigeri innocent ribaga tinda kwana buna ntete okay biya muri mwancho murigeri tigatando mutima kama ketokoirana togendera bose Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi Magega ya television ya Nsoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia wokwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyori bagarya bene liyokoralia asegete senike asaliguri liyake busani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Warusuru karoro ganduro tambe kwenyore bintu bichinguru bigutumye stima electronic appliances sungusia electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebine Ntubuata phone accessories na wigo ntulini chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo regi spare part chie chinguru sungusia electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sabyo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo nabo iga somo chunyamira gusa twakirisi myese namba 0784884484 sungusia electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Mwebuli Henry Tumwano obugimo bya bwankyo eskuri y'Uburusiya Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko umwana w'Uburusiya ubutingu bw'ikisemi asekerengo gefees uranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongutiri bari byewa ao byaborokirwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asabamenye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka go changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetaria Tabaka mission twakeresimi 0722 408142 Gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners
Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemeroberi ito Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Kwarosire ansa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nogomanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka emeyomochio kebirigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email wetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Omwancho mulire Ensoko TV ngetase ni Ensoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko baka wateka atabwati gwanchire monda bwensi korwase ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde korwase county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobini Ensoko TV oboroso bomogusi nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions bwenyo rich machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoreria rigurito nelyo kokera nigotogokobera ekero kwagurire
nigo tugutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesmari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunga tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkoni fra maguta y'echingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores aso muchobo songo ibara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Ouru Superstores yonyole vintebe. Eje Nensoko TV, oboroso bumugusi. Mwancho muligeli Nensoko TV ne chitaike 35 imambia bono chinsa ibiri chaitire na anene mono liyo twa rubereti tukulia lero gutwara abageni babire gaiga umuske magara na anene mono no muske muwakili Swanya lakini ndende asenchire tanyalikana umuske magara tanyalika baga wikirana gaiga nyarega baga tumujumbe ayo tebire bitango bitali ko nyalikana tali wikirana raiga kinende kera umuske Swanya raiga na batoko genderelie ngwane semambia bono tanyalika batukwana aliyatungete siasa na anene mono siasa lende yachakire kwirobeli mwaka bw'ikiri 2025 na bibere nigole busyo n'abakenya nigo babwate ebirengereri na nene mono bagendete kororanga kikiriye korekana ayasora abu notagete naye kumanya bunu mugusinga kikiriye korekana ane mono tigandara mwa umusikiri baga aragokwani asemambia bono tumayuchaka engwana senchira yo wikirano bia mono innocent asibaga na njetiga ngire chingakichi cha bono mambia gukwania mwanya gitinge asimwabeta bantu baminto ni maitinga igotore kerase ya sense ya Kenya nande chinsi chesko igotiga mbakwani nande anchira mungirere amaigane which is family chain piamon
Buya muno muske Victor Swanya asokonyora ibagana go chase studio ito nimanyete go bwate busy schedule lakini ndekera kwanyorira bagusiuma ete mbatagete Big Brother Big Brother no liyo gukwana bayara kwa bagotegerera isachindira buranyora abandi barorora siwe nseme ya siasa kwesagara bale mono nara kiama kya Wiper Patriotic Front gya tware NDC CNDC umaete konya tochinali tuchirora liria matukati gali tumasininiga obochori bwense buchikokorekana lakini round yeye ekwamba kororekana umuyega gochakira mapeme myaka 3 yaerire kurumura ibwense Dr. William Ruto asoburai lakini 2 years to elections dabondo chenga NDC chiachakire twara PLB atwara NDC aye na ino Wiper Patriotic Front mwatwalete NDC ino nakomwa umuske Stephen Kalonzo Musyoka libaga ligo chikoligi chikura na kubwatira na bali bakwamirania serikali nkieko erera ndiye mwa kolete NDC mapema iga of course ngo chikora muri mwa consult on other issues lakini gutangaze presidential candidate chinga kichia mapema now liswali yao ndiliara sana na banda bangikorengere injire kurekini now briefly NDC and National Delegate Congress ne reogani what the authority yani what chinguru buna inki chama kiwende gukora kiwende koba igo ekero chama wetera se National Executive Council ya itirie bintu usitata gukora bintu gite bintu dimbigo korekana paka NDC ya korek ya umenere ya tebiwe ya bintu byamagora korekana now as so to understand it's like an AGM kerobwate organization AGM is no more not only company AGM is the final authority okay paka ikwanire bintu mo kora so ntwintu abwate chi agenda agenda ntangani yarenga muhimu ntuategete National Delegates Conference etuanjire tuchenjirieta kurwa kiarenge ikiribona because right now ilieteriete Wiper Patriotic Front abana kurwa Wiper movement democracy now so that was number 1 and number 2 to take advantage gukora amendments chinde to arranging it relevant is relevant particularly as a national election board yani bali batenete nominations work chikura na numa idini very contentious sana igo na to align pengere gete erinde make sense and be reasonable and efficient and accountable and transparent now endukende tuadegete ngiribono na intue koa ekinara kia Wiper Kalonzo Musyoka libaga nera chaka kukwana ni byama binde was leaders byama binde you know even they very important jitindo chi innocent thing 2 years inga is too far kurwa no it's not because Roger even good planning you went kwenye kora mapema kwa manya kororanga kiwenda kurwa because you know election is a huge institution kupwa ngatete kupwa urai bwa Kenya tirigendo keregense tigendo uja guchakere myaka emitinyesta inga ekari chikore cyo wako no ibine bintu wende ko kubanga mapema ento gene ngeringa asengencho ya you know the democratic space ya it is Kenya right where people are free to associate to political parties also very free gochamo right igo that political space nguta carry enough time abantu kuibanga abantu gukwana so that they get baibangire bamakorenga bakwenda gutumutu naruche
ese mate konye yes abantu konye bali kubwata tatebe NDC chia Wiper so close na bono iga ase a picture abarai bali bale sensemo yo kwamerelia eserekali bande batebire nga barasubwamo Kalonzo nere bono the most experienced leader. Correct. As a formation yelia na enchiraro biri timiro biri yaye asobonki bw'abantu bochicha nenchira ya moyo koroki ngabono basi yaye arule stage ya chiri musio. I think ndo ekoreno na innocent drama ya Kalonzo no na lingi de daru chidai kwa lingi kera kwale kwendos amendments chiria na bonaru chichinga gichinde no kumwaliga naye kwa mwaliga niti it's true engineering the chairman ya NDC because I'm the deputy chair and our acting chair was not in so engineering or but let me answer to that. I think abantu have been either underrating Kalonzo or mistaking him or maybe the press could give completely a wrong picture who Kalonzo is. Kalonzo is a leader, right? Kwanza is a family leader, right? Is a respected leader from where he comes from. Is a council, a senior council in the PAR, and also is a national leader. Is an international leader. Kalonzo Monto who has evolved on his own merits to be who he is. Now, in 2007, ekero Kalonzo alikubuli burai, abantu babuli ngake. Kalonzo alikubuli burai, nabwate followers. Babo, I remember that time because I've been with him for many years. That time, Nali ODM, it was ODM Kenya, which split. Right, kind of with the half of the fruit. They know with the other one. To kind of with the original one, right? You go more really tunda linya. You see. So the question was, Ajatu Alera Uhuru Park, who will be there? Nobody will be there. I remember because I was quite active in the arrangement, even the viewings, even bishops, so what pastors, what have you. I remember ekero toko genda to mwaliganye. I remember leaders who are saying, no, why can't you advise Mugambi oyo? Nguchare ko embarrassed, you know. Na baha so ndo urubak anyone ngene record, you know. So ngabatebya ino koreka no muraba bishop ya but mubwati ukwe na bunera monyana goreki abwate. But I remember dinga ekero bwate call, it's you. It's not the people. Now you bwate call. Now ekero bwate kwarangiriwe. Now urangiri. They haven't. Now abantu ruru is trying to tell you no nyale boli. To come to the point. Ekero tualenge setam no tu abwata masapo tutaracha. Ona agiri tu siminga Uhuru Park is full. Yani mpaka bali ba everything and bali gocha badenga bono gocha tretoro serious over right, and it was huge. Yani ikaba full gaida nonye kimekutana na era koreki agutwara. To me that divine look Kalonzo is nonye mbono ega it was not unusual. Even remember Friday was a public holiday, it would have been even bigger. It was very big Friday, but it would have been bigger than even that. And as we move forward, we are going to see really the leadership of Kalonzo and the way people are associating themselves to this leader. I think so. Kenyans want change, yes. Kenyans want good leaders, yes. But Kenyans, they know what they want. And anybody who when you what the bono chimbu chu choko kore enta bakanya batagete nobody behind. And Roger Kalonzo
abantu bagaitengane ngakaraira atebetenga watermelon. Right, Kalonzo is not a watermelon. Kalonzo muntu farm. Okay. No muntu to make decisions and he sticks to them. Okay. Kalonzo no muntu unyurita basani. Kalonzo no muntu utaru despise anybody. Kalonzo no muntu tabwatie obokondie mekora boibi bindi bimbiyo. Lakini bona kiachi konyara gekogera nindo chumura ibwense ko tebare ngana gendete ko gamba nabara including nera buranya ko gamba na roche se NDC twale ngoro kera twachate ko cover na twagotei abantu mubara abantu bare ngoro na ese inkwana ya yarwete na buko igubuna no muntu bwatekere ngara kina kiachi ko nyara go deal ni chifoni ko liye chumura ibwense agendete gwaka kwa roche Gideon Moyo chire ase kampi yae na next nera bana goteba. Well, nje ulitani kabisa, I'm very disappointed with Gideon Moi, and I'm getting at the inch week. No, you know, first via bangi, na barabuo na bobale babe surprised in cake murayo ita correct. Again, then the drochi kirumuntu na bwat rights. Okay. Now where the freedom you would decide, you associate and all that. Now, to go and into the merits, you correct the ABCD. Let's focus. Okay. As a Kalonzo Musyoka, right? Now, see me here. Murai wins. I want to tell you something. It was 2000 when we were gearing up to multi-party politics. Kabisa wana ke recharge it. Egere Moi make the decision nga umonda will support no Uhuru Kenyatta at that time. Now, and I remember I was still there. I've been with Kalonzo for a long time. So Kina Musalia, Kalonzo, they were together. Okay. And they say, look, we are not going to agree to a project. Let's stick together. Okay. Even Musalia, and I was there. Let's stick together. Now, I remember Musalia throwing in his towel. Then, and I think at that time I was living for UK. Now, Musalia akaenda Moi akamwappoint vice president, right? Now pressure was on Kalonzo. Okay. Serious pressure. Okay. Now, I remember Moi was going to Mombasa. The other going away there, Ukambani, and Makweni, blah blah, ABCD. Then we were with Kalonzo, we visited one of our friends. Then we told Steve, look, what you do, agenda. Well, he was still in Kano, he was still, I think, one of the ministers. You know, Moi, Njomo Moi, na decidedly, Tino will support the project. Right? Then Moi had put pressure. I don't think Ruto, na the Chinguru, Buna Moi the Chinguru at that time. Kalonzo was able to talk to Moi head on. Agamadenga nje, na decidedly, I am not going to support the project. I am going to stand on the position. And that's what exactly happened. And they stood. Now you can see this is repeating again. Okay. Of all these people, I think Montanaro Retevich, Egaro Uhuru, Alekubaleta Hamo, Bunabono Urungu support your opposition, right? And you saw Musalia was there, Kalonzo was there, Gideon Moi was there, Uhuru himself, and I think Paranya, you know, and they brought them together. But of all those people, right? Once they have yielded, they have given in. Was supposed kuiwa unki Ruto akawatebi. Umondo kanile Kalonzo Musyoka. And I think that remains it so. And I can tell you that Inga Kalonzo is no, whether now or time to come, is not going to change the position he has taken, whether he's going to be elected or not. But he's going to stand where Kenyans are. And he's going to say, Inga inche, serikali yeye tebarengere tibuya tebai tikia batebeti ige very selfishness ige the dog living to be and for that reason
I'm here as your voice. Okay. Mwanchu muligirali nigotole no muske Victor Swanya nigaro mu wakili na ande no mokony bumunyakiro gase kiama kya Wiper Patriotic Front batwalete ebuna twatebire gutieka goteba litukuli juma nigo barenge na NDC National Delegates Congress aswanya liteko baba gwetie lieta yekiama ekyo wanchiru bono ko ba YPF na nene mono na ande bagatangaza na koralianga bono Stephen Kalonzo Musyoka na rochi ko ba umurwanire bwe kiama ekyo kuri burayi bwense asitogenda kuligerelinga ngakibone sabali yako echaka nabo kunyara kuba gutumekere kiage semambia bono gocha se studio gaigase namba 0788666663 na mono gutuma gocha ase ujumbe ya SMS ya senamba yu na ndogende aseseme ya WhatsApp nabo gutuma nabo kunyara gutuma ujumbe yago na ndogende aseseme ya Facebook tubwati nabo yuga aseseme ya YouTube na rono gutubwati subscribe ili nyara kuba tokogamba naye semambia bono totebyango Kalonzo Musyoka bono muskiz Kalonzo Musyoka irwe tikiti ye kiama kya YPF ororekanire utwara ebichayo chikoreto burayi bwense ayebuno muligereti korunkaga abwasore norocenga nabwato bonyamasi bwo chikoreto burayi bwense nane na mono ngakia chikobaga konyara koba kago soese siase kero murayi bwense igoratetenga nagendete kuligia abarayi bali bwande bonse babwatelie temeyense ya Kenya na ninyegenete Kalonzo Musyoka ngati abarayi bali bwatelie temeyense ya Kenya abairania ase serikali nako baigare bamokonye kurus Kenya ase ebirengo by'ubutaka nako yasoya ase chinse chiria cy'ubutenengu aigana Soko TV mwanchu muligite atondo mutimo kumusini niko tuli no mwakili omuske Victor Swanya tokoira na togendra bosio. Ribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoli bagali yabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nugaritiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biroganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane cyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aserigori ikerie nigotogotoke nsemo yatente umucyunyamira samange twakirisi migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Igaiga no Viki Hardware ego tukaiga tente uko bari gani mwensi asa magori arinzi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
Chumuligereri aigane soko TV mburobeli ne soko bwakire mnandi buna nagotebi gotogendete gukwane nkwana yabono mambia na umuske Victor Swanya nigaro mu wakili na nemono nigaro mukonyi bumunyakiro gwase kiama kya Wiper Patriotic Front na ekiame kibono igakiarari bene nga Steven Kalonzo Musyoka umuske Steven Kalonzo Musyoka nero guchikobaga kwirukia bendera ye kiame kyo bosyo bwobo chori bule umwaka bwikiri 2022 gitoto karangiringa tukubwatia amabara tutararanga asobo mu bulende bwa United Opposition naruche abarai baikirane toro Martha Karua muske Martha Karua no arenge naruche muske Biden Muturi naruche muske Rigathi Gachagua ngaro muske Fred Matiang'i na nene mono nkaroranga abarai aba bagoteba barobo mu bwa United Opposition na amuno muske Eugene Wamalwa mwebe igona ajakira koreka ndamuna na ajakira gutiye tamaye abarai aba mbatebete bachikunusira mu buna chieri lakini turuguruche stili bisamunye bye mangana gago nagosoka kurwa sabara igete koreka nanga entetergete nire tarabwata na biya I don't know because you are in a good position kuirani lielio so muske Fred Matiang'i ne kambi ya Rigathi Gachagua. Let me quote muske Fred Matiang'i akwanete kada denga maido homo de kwaya ya darigen to kumusana kwa bise kwa siba kyabere no obum takes time kwa sabantu wende kumanyana you see because for example Fred Matiang'i as na CS interior in the previous government sure tanya kwa mara siasa all right Kalonzo has been siasa for a long time Rigathi Gachagua igaringe serikali ya Ruto so tutenga if you look at that scenario Rigathi Gachagua Fred Matiang'i they were not together kisiasa Troch because Fred Matiang'i was with Uhuru and if anything they were the people who oppose Ruto ni timu yae and Rigathi was timu ya Ruto one things have changed including Kichana Wamalwa Eugene Wamalwa Eugene yes he was he's in the previous government together with Matiang'i now but now these are new people who have come in right Rigathi Gachagua must understand who Matiang'i is okay because now they are saying we are working together Matiang'i would need to understand who Rigathi Gachagua is in the new arrangement because Ririkero Muntu was coming in the name of government, in the name of power, in the name of everything else, right? People are not. I don't think they knew each other. Igomboro bagenda tena kwa chokomanya. Mbona tuajire and they have come at the beginning point, the same floor. Okay. Kumanyanga, who are you? Your character, your demeanor, your ABCD. Now that's one. The other relation is in a right? Yokero Mundinere not interested. Fred Matiang'i, Fred Okengo Matiang'i not interested. Okay. Rigathi Gachagua not interested. Kalonzo Musyoka not interested. Martha Karua not interested. Eugene Wamalwa not interested. And even there are more others. I mean from Musin to what Emeritus Justice David Maraga. They're not interested. And many more will be coming. Okay. Okay? But this within opposition. So I think I think jinga endetre whatever. Yeah, Discord. Yeah, Discord. Zero to me. Bono nyegero kwa nyomire kara even friendship. Egero bono kwa manye no muswati blah blah. Mwa nyomanire mwachaka. Mwacha nyomba. Bono hivi musana wa mangana wuchake. Amagana chaka bor ekera magana ya chage teiga ekwamba korolekana se omungano yo United Opposition mura yo yamona bwa TCV
CV wono muntu bwate body CV iliyo gatabanga na yarmambi obisi yali ko igorwa so ayi bungu Kalonzo Musyoka lakini ye monta nerese inyombe inye monte yakoreka ni kuruguri gate gashagwa musikiri gate gashagwa ikintu ikoteba rigate gashagwa ne monta litangani gakurwa se a constituency bwataba akichukura abangisa ndio ningintu kindi gya kabere na arasobotutukano kumanya gose na chikubuli gosta kubuli bona atabegetie nyumbe ya yirigiriria ye banke burungeiga echiko bomochando na atagetenga na ereke agukwana atuka abantu ba embarakoreteki atinene ese igie ya Jubilee na DCP nerera abasekorekana ko koreto mochando babwate because bonsi ebatagete umulima na ndo yo tagete umulimo uyo kabiri umurayo mukuru Uhuru Kenyatta na bwata ni baye bale muso umulima gashagwa nera nabwate party yaye ku DCP na Dr. Fred Matiang'i Discord ye maybe ekorekana maybe passe kurwa sabantu isiko nelinga igakorekana nga aise kororekano iruchinguru Mount Kenya ekiameke ya DCP kiachi kwa banga Kenya wale tibonya masburunge ko era Jubilee nerne to kebwate chinguru waro. Now one tindo chi rigati gache waka wala kamonta no and I think tigatuira ne which the character yabantu might innocent each of us were different right nabora anyanga as a person nabora gentle uranya as another person you are aggressive naturally the way we are and God created us differently I mean I was giving an example of a family once mwanyo manide that's you come to find the true characters yumukunguo nakinama ni debinte you see like you want to watch akumunara then you find na imo waswanana and it maybe it's not a mistake na mwachiramu the yengiringa as people we must eventually find where we fit in each other and where we complement each other rigati gachawa na where there is great strengths so is Fred Matiang'i so is Kalonzo and all of them have their great weaknesses. I can tell you. Whether it's Fred Matiang'i, whether it's Rigathi Gachagua, Kalonzo, Eugene, and Martha Karua. Okay? But you see, Obo Moporai is now processed into what we call alignment. Okay. As if Yasara, for example, me have done management at the University of Nairobi. My master's here on strategic management. Now, until companies discovered our alignment of their objectives, alignment of what the markets want, they didn't succeed greatly. But when they realized we need to align ourselves to exactly what it is that we want, what does our product need in the needs of the people? Those alignments. The moment you are able to align, whether it's your services, your products, to what people want, you succeed. Okay. So to me, what the process here and abantu bankumanya bali. Okay. Eventually nko align bali. Onye omobo kanyo ta ko align pi, then of course it will be known. It will be known. And it will not change the objective. Because right now the objective is very clear to everybody, including Fred Matiang'i. Ruto is a one-term president. Rigathi Gachagua is a one-term president. Kalonzo. So the key objective is that. The characters. Because the characters, all of us, we cannot match immediately. We have to know each other. Okay. Mwanchu muligeli gagatebanga sili tanga ni pia bantakira ba umira ni ngorama nyana bali igolende kilichingwana kirichikorekana gati ya barayabu bagendrete kuna gukwana asokora Rigathi Gachagua gateba beko murubili beka abantu bamo ukunuko nakumanyana chili china kumanyana abweli chimaja kumanyanga litengo lyabo ngairiberete na anda sate bringe kiringani gokere nga kororanga umurayi bwense nyare kwa kago kule tabu yentanga ni gose ntunde ntanga na kogenda ka bon ntwaroche ese siasa yegendrete nyina na DC naroche murai Stephen Kalonzo Musyoka kera abajumbe bari gukwana igaba etechinga kichingira kinama jiti koira libaga kwa abasaye barorekane bagukwana siasa yensi ya Kenya mbamanye kanitese mitando abande
ine strategy ya mo ya Wiper gochiko incorporate ya basaye gochiese kiama na gonyara ko bage ko bali bagegere na liboraro gose chikule cha basaba mbanyare ko bagochiana na gochiese sebe ya a good question. Innocent. Mugaka. Right? Utari kwanda igoro y'abana bahe kubari baga abaro kiborai you might want to might kora indunga Wiper igontura where ngapaka tururi baga asaba sa because na bago take over kurwasto a story na ni kubari baga no kubareta imina kubari baga bachake ukwana bakora mistake to ba correct right and Wiper yaruru murangu yo monene Wiper rero nere bwat the biggest movement yabasai yeah into bwat paka a department paka within the party Wiper Patriotic Front youths right and then into bwat a department ya disabled into bwat the department ya diaspora igo whether is a strategy to win or not, but for us is part of who we are as Wiper. Okay. Right? Now, egeroma ito ubwat already. Ubwat already what takes you to do what you want to do. Then now you can exploit. Okay. Kuitumia konyora kie yotegete. Igo bono utumia basae, to dengalende bono nguri kerugeke. Okay. Bono na in play your part to correct to kenyore because I don't think Innocent abasa ebuka mbabeke umuto murai as a FCC president. No, it got never a combination yabasai abaswati mbaro abanyambaro abagakambaro professional simbaro ione combination ya into transpi. Okay. Kira mugo wake combination because nindo chengwa ntebe ngominyoka arase gitene chinsa kigendate kominyoka mwabekire mesa busyo mwarangiria abasaba ngoragera bari na inungoragera muri kiro muntu bono nkobegare finally ense ya Kenya nibwo atumo chando national debt maybe no murwaneri yogoraira lakini bono bune kiama inu mwamotebiri ukiri busige nteke monaro cha kwanitikia linge striking ikelinga ya chiko kechibango kero muraibu ense ari kuri Burayi na ndachiete se enkwanene na yari gukwanero igatebete chi taxi kire chinyingense ya Kenya na anda bakenya boni go babuli through opinion polls wate bigachimentete inu na bone timu iliye kumwarigani mweni vision iringa kiachi kwa baga kuligerelie muchando yo national debt. Okay, let me say something. Omaide now Ruto one of the biggest challenge we have had on the issue of economical challenges or debt for that matter is you know success to run an efficient economy you need to have goodwill, both local and international. Okay. Now, and it me I will define this goodwill is to have good policies. Okay. Good economical policies or investment policies. You need to deal with issues that could repulse investors. Okay. True. Now, because Ruto, serikali ya is full of corruption. Okay, is unable to attract investors. Even balibago to achibese, it strict. Okay. Is a higher risk. Okay. So even interest is much higher. Now, Kalonzo Musyoka, one, if the opposition eventually gave him a flag, yoko batenera. One, na bwatelieta. Two, tayumuntu corrupt. So we expect among the things I would address is the issues to deal with corruption, so that even the international community, Kenya is one of the most conducive country where we can do our investments to the word hurdles, to the word you wave, right?
Now, if you attract huge investors from outside, that becomes one center of getting money to finance your projects. Why Ruto acquired high high taxes? It's because he's looking for money to invite to fund his projects. Nijibeze jibono kurisikunchiyo. Okay? Investors yeah. So you must have a global attraction from everywhere else. Again, the corruption aspect. Ye komeki abantu you know mbago participate in the national agenda. Remember Kerom Kibaki as people paid taxes, income taxes. Everybody came in. We raised a lot. We never borrowed as much. You see? Now, so right now people have no confidence in this regime. Even look at the pending bills. Today I can tell you, because I act for quite a number of people on that. Yani, a governor will tell you, when you talk on 50%, forget, we're not paying you. Right? So you can imagine that even once suppliers have given goods, umuntu kubaka, and because you have received your services, or then you talk on half of it, you forget. Half of it was that much money. So you can imagine if people are not interested, they are very discouraged. They're not. They also look now ways of survival. You see. So for Kalonzo, one, the fact that who he is, and the fact that he's capable of dealing of fighting against the Kikurukwa Oburumi kabisa, nande standing here globally. I'm sure Ntonyole very good investors would support. Then to reduce the lead to borrow less from the domestic market. Okay, wa ngaitenga no tutete tobera ngabu kuri sincho gwante binkoge nduri conversation yetu aichaka kenyurira keigo batrinde abange bagateba Muske Kalonzo gakorekana ko bomuororo. On the global side una whatever na bakunyara ko bagagukwana na barayi bali baisiko bakira kini within Kenya gotem corruption abande bagateba bakorekana ari umuororo nabo babakurumi baramunjo kirebe tabanyara. Bono ngakiura akorote nga Kalonzo muororali na nate with moinga ntingo support project and I can stick to it, right? Ngakiura ateo te nga Kalonzo muororali nere bwi kumuntu utenine but oyo ndraira as given him which has umuntu ari kurama, you know. Ngakiura akorote nga Kalonzo muororali. So I think that statement I don't think nebuya tubulito. Okay. Yeah, tebuya tubulito. Oyo monara igatikandara lilia na gatebanga ambia au viongozi wakae pamoja. Tita kutumikia njira bara kwa watu wakae pamoja because yakira barabara itoko basika au viongozi wakae pamoja na mjue Matiang'i ndiye anaweza kumtoa Ruto. Muske Kalonzo tunaweza mpea president chance yake, lakini kama inawezekana Matiang'i ndio kiboko. Nande no I think is the same thought na ragotebanga bari begenete nga Matiang'i na ruranyare kurusi Dr. William Ruto asebura against one might innocent. You see station in Ekegusi true. Ego abantu kwa na bono abagusi na unfortunately ni mugusinde, right? But I want us to be fair. I am not supporting Matiang'i. We all support one of the leaders. No Matiang'i akwandi the other day. Onyen Kalonzo, he will support him. And I think that's my position. But I am very certain in Kuruka we're biased, and we ought to be biased for our own, right? Onoge station Jabukamba, you will never hear Matiang'i. Yeah, you will hear Kalonzo. Yeah. Oga station Chia Mountain, you will not hear anybody else. You will hear Gachagua. Yeah. Goko and the coast, they'll be having their own persons. Yeah. So I think
kuruka, and I will advise abantu aminto, please, let me say this, not because I'm against anybody. No, I think people who know me, they know I'm very honest and straightforward. Of course, Kalonzo is my friend for many years. Matiang'i no muntu mentally. Kwanza is a relative to me, right? And there's no reason why I cannot support him, okay? But I want abantu aminto amanyenga, obora yobu, njinara abeire chikambi, njinara obora yobu, noburayi abantu baje bakwanamu. Noburayi bogutaka obungi bw'abantu. Okay. Mwamakuru ororo mwagenda mutu. Bono onyiswanya usinabuli chikura. Abantu bazenga mwaidi njina wakirite kura, nje nae bweka na modenga bono nonye kwate nchi bweka. Lakini kura yao tenkoreti ko umuchumbe. Right? At the end of the day, no bungi bw'abantu bokorosha umurai. Egero umurai rosirwe umakora abantu bose emirimo. Iyo mwanyigitinge even where we are. Paka to prepare, even Matiang'i should prepare us. The thing onye tinko banje, still we must move together. Okay. Iko banje, wonderful together mutu. Okay. Nkagiritere na tebetalia, na ndibuna watebetali mwana siasa. And na urapeire ugukwana kera nyole chinga kichiaye, nyole tekera chite imense ya Kenya, kera rueta America. Kagenda agali agateba we cannot afford kutigana tobamo. Toko genda separate twaelire. Na anda agateba tilirasima ebenere. Bono kwatebiri umugusio rali umutegerete. Ngaki umugusio yere Matiang'i apike speech yali arueta ali SNDC agateba tilirasima ebere. Agenda nero gose bali bawicha kumubitiri mate mbarali na rubu numurayale. Naboko nyora maeno orole chances bina twateba umubaro bw'abantu binte binge biroro organization neroro na bintu binde. Lakini abantu bali iskali bawatebi ngayegendera busyo. Ngaki umugusiya chikobaga gwanjira nekerengere insachindi kerekera nga Matiang'i tairie ticket yo kubuli buraywense. Now, okay. Now, again the niki yakwa boli. Tigante bega na kerolis. And na kerolis Kalonzo Musyoka na kerolis Raila Odinga. Mada bantu banembale bama edinga as long as Matiang'i ali presidential candidate. Na ninche preferred kan musanyoye. Na ili chikura, which is true. Yeah. Bono yiga Matiang'i asa ucha koba ichama ucha koba ichama ucha koba chances are nga abantu ucha kuraga kurugusi na barai na babeire igomba baje kumodenga kabe because they are in self interest imbe ngana ataba ero beru umuchumbe usobere governor. It has happened. You can see Kalonzo Musyoka abantu batenga agendere kubulia because as long as you kubulia into twairire. Same with ODM. Raila has never been the president, but they have been members of parliament forever. You see, because of that. Now, when you think we should understand. We should understand inga Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na bande, right? Perhaps because of that selfishness, failure to understand, ba push the game to get tayo. Okay. Troch. Is saying you too very interested. Lakini babu the big agenda. Okay. Babu ko president. For example, last time I think it was a big mistake for Raila not to have picked Kalonzo as his running mate. Okay. Right? Nabura nyorenga those small mistakes ikagera abandambanya kuba barai. Okay. So ndubas kubwatire nwa in that state to push Matiang'i even when we know talk mo push perhaps you know yena bako babu lakini the bigger challenge to correct nete kanyakana. Yeah. Mwancho muligerali nigo twale numuske Victor Swanya asarule birengera libiyaye nande nigaro mokonyi bwo munyakirogo ase kiama kia Wiper Patriotic Front ikiya chechilieta na namono nigo atwereire buna siasa kuna kurubeliwa aiga ase tuwa kwa nene bisamunyetu turaika SMS elia nene kabisa na ndi buna tuwaige ne tumoncho muligeli no muske magarango chakobale ngato kwanera kinende ninyegene tentonyole libagana ne tukwane ntaite ko mwali bagali yo mwali ese nchante bingo binyokara asigete agotebyo mugusia ke mugose ibere kaligeretie kamera elia egererende toko genda busi twanyara ko batoko banga mariugia chakire korengana. Yes, mwenye tinge tigangwa nega mna influence ya Kenya
na inue mwananchi asitwabete nduna wa Kenya mpaka tutwara masabo nyesa atoe chinguru atoe birenge libya na ndi tuba basemya baya tukwenda kujimutwe inki egakobera ntwachandikire especially abantu abataka mucho bokomubwate bintu mbiri kokorekana kokorasa amangana health amarwaire nini gendo nkirige kokorekana amangana education abayibuli mujinga muchandikite as a general economy abantu banyabiasara yani barusiri moyo now ekorokinga umaine pi nto wa afford imyaka indi 5 in this way nto ito bunjiriri bono obunjiriri obo paka mwanya gitingi smwabeta n'abantu bandi bonse tobe nyuma yo ku encourage our leaders nga iwana nanto koranga umuntu nari unreasonable azingenjo yo ya selfishness isingenja tagite bintu gete singenjo yani taba charity nwe lakini erega i charity erweka ni abantu bakego yo mukumukani totebenga ayekoraki tikara ntuntuma idesto astokoenda okay igona kiki nkubabolia nando buranye sawo kurwa tibintu bikwa samasabo na ndi tobe abantu bako semya abaraye abaito burunge nande aso burunge bole narekera moko basemya musiga atenga nyumotara cyo muraga onyaro kwarengereri iyo ndi nkukirigeri ndi sana nga tigatorengereri wide tigatorenga no into mwanya gitinge paka tutake ebisa kwibindi byonzipi tumako gamba okay igo nga paka into tubaga neti mono kubwa barabo goraki butugani all right so igo tujira ko bokoko buno mushya wateba wancho muligereria hano togukorera musike Victor Swanya igatebire nga mugusi igamenyete gati sakubinde nande asechinga kibune chitogendete kwero biliko bekama meka kuligyo burayi bwense tumanya ngago tuli gati ebisakwebi igo turarengererie binde nande kere ikire obasemi boganiri turu basemi boroborongo mwancho muligereri aigana nsoko TV murobiri nsoko bwakire twachagite 12 cia mambia ntagite mu bwato kwa mugenyo ito nababwata maya mange ase siasa nande matendie tokogania liugiriri gotebunga lyo murayi lyo raitire bote bwate basemi nande mbali lyo kogania mabere rakine Swanya bonekera achiraere no gotebi ngora igabuno mugusi na namona nabokonyora kaba kwanyorire kende na kiliura atware kende nere nabakonyora ukenyorire kurwabwo nyare ko bagakomanya kende tetukorera abwiri eteria Innocent Onyango twali kubwatana na Diana Ndemoge nda SSM ya kabiri studio Big Boy John Kibatino ale SSM ya kabiri kuligera linga chibicha na maliyo ya gwikiranira buya na nde asenchira gwikiranira tigatumira nankyo asomoro bilbya soko bwakira pia